الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хиял, хӀурматиял росдал улбул, руччаби. Жакъа нилъехъе рачӀун руго нилъер хӀурматги гьабун, нилъер адабги гьабун, гӀалайгьиссалам аварагасул суннаталда нахъги рилълъун, «بلغوا عني ولو آية», аварагас, гӀалайгьиссалам аварагас абураб, нужеца жиндасан жинца бицараб, жиндер шаригӀаталдасан цо аят бугониги гӀадамазухъе щвезабе. ГӀадамазда гьей малъи, гӀадамаз лъалес лъаларазухъе щвезабейила абураб. Аварагасул суннаталда нахъги рилълъун, аварагасул баракат тӀалаб гьабун, аварагасул шафагӀат тӀалаб гьабун, нилъехъе рачӀун руго чӀахӀиял гӀалимзаби, имамзаби. Гьезул хӀурматги гьабун, гьезул адабги гьабун, нилъеца бицина щиб-щибниги жо. Суал кьела, гьебмехалъ суалалъе жаваб гьаз кьола, нужерго ишкал бугеб жо гьикъизе ккола. ТӀаде вачӀине цо дагьаб мехалъ дица хӀадурараб тема букӀана, диналъул вацал. Имам каки чуризе ана, районалъул имамги вуго нилъехъе, цойги росдал, къелеб росдал имам вуго Аюб ХӀажияв. Гьаз бицине буго нилъеда вачӀинегӀанги дица цо ГъазимухӀам имамасул тӀехь щвана дихъе. قدس سره العزيز, ГъазимухӀам имам вукӀинчӀищха шаригӀат нилъехъизабурав, дуниял жиндир мукӀурав, дуниял жиндир машгьурав ГъазимухӀам имам, гъазаваталъул имам, тӀоцевесев Дагъистаналда гъазават лъурав, гьасул тӀехь щвана дихъе, рукопись, дица суратги бахъун босана абха. Кутакаласан нилъее пайда бугеб, кутакаласан нилъее хӀажатаб, бицинчӀого гӀезего гӀолареб гӀадинаб тӀехь батана. ШаригӀат гьас, шаригӀат байбихьараб мехалъ ГъазимухӀам имамас хъвараб тӀехь буго гьаб. ГъазимухӀам имамас шаригӀат сунда данде гьабулеб букӀараб, сунде гӀоло байбихьараб, лъиде, сунде мурад букӀараб, щиб жо тӀагӀин гьабиани хъвалеб жо буго. ХӀакъикъаталдаги гьас тӀехь гьаб хъван буго, гъоркьан нух буго. ШаригӀат имамас нилъеца гьаб, нилъер гьаб шаргӀ абулеб, ислам абулеб жо, нилъеца лъун буго, нилъеего бокьаралде нахъилъунеб, нилъеего бокьаралде босулеб. Нилъеего данде хьанани гьабулеб, рихани толеб. Гьеб куцалда дида гьаб жо шаригӀат хӀакъикъаталда бихьидал, гӀадамазул хьвада-чӀвадиги батидал, дида хьана имамас хъвараб жо цо дагьаб жо бицун тезейин. Гьас хъвалеб буго: «اعلم أن الناس في هذه الأزمنة المتأخرة قد حكموا عادات أسلافهم ونزلوها منزلة الضرورية من الدين وقدموها على الكتاب والسنة ويرون إنكارها فوق إنكارها». ХӀакълъунго гьаб ахирал заманалда, ГъазимухӀам имамас хъвалеб буго гьанжеясан 100, 200 соналъ цебе, гьаб ахирал заманалда хӀакълъунго гӀадамаца хӀукму къотӀулеб жолъун гьабун бугила умумузул гӀадат. Умумузул цебе батараб гӀадат, умумузул гӀадат бугищ? Къуръан, хӀадис цӀехоларо, хӀукму къотӀизе ккола гӀадатал рекъон. Гьелда рекъон хӀукму къотӀулелъун гӀадамаца гьабун бугила, ونزلوها منزلة الضرورية من الدين, диналасан чара гьечӀеб жолъунги гьабун бугила умумузул гӀадат. Къуръан, хӀадисаласан цебеги гьабун бугила гьез умумузул гӀадат. ГӀадаталда инкар гьаби гьезда бихьулеб бугила Къуръан, хӀадисалде инкар гьабиялсаги цебесеб жолъун. Гьединлъидал жинца пикру гьабунила тӀехь хъвазе, гӀадаталда нахърилълъарал, шаргӀ рехарал чагӀи сунде кколел, щиб бакӀалде кколел, исламалда жаниб гъозул цӀар щиб бакӀалде бачунеяни цо дагьаб бицин гьабизе бокьунгила. Нахъеги имамас хъвалеб буго, ГъазимухӀам имамас: «ولقد عمت وتمت هذه المصيبة فيما بين أهالي داغستان». ХӀакълъунго гьаб балагь, гӀадаталда нахърилълъин, Дагъистаналъул агьлуялда гьоркьоб гӀамлъун цӀун бугила, бал киназего гӀамлъун балагьалде ккун бугила. «وكم نصحت وكررت النصح لأهل قريتنا فلم يقبلوا». Чанухъалъила жинца насихӀат гьабураб, чанухъалъила жинца вагӀза гьабураб жиндир росдал агьлуялъе, гьез къабул гьабичӀила. «فوالله», нахъеги имам чияс, ГъазимухӀам имамас абулеб, гье дун абулев гьас: «إن هذا ضلال صراح وكفر بالله بواح». ХӀакълъунго гьаб къосин баянаб къосин бугила, Аллагьасе кафурлъиги бугила. Къуръан, хӀадисалдаги нахърилълъинчӀого, имамазул каламги бицун, гьелда нахъги рилълъинчӀого умумузул гӀадат ккой, гьеб жо куфру кколилан. РагӀулуги? يتخذون آباءهم دون الله آلهة, жудерго умумул кколел ругила гьез Аллагьлъун, Аллагь кквечӀого. Дос гьабураб хӀукму кколеб бугила Аллагьлъун. فهذا شبيه ما جرى في الأمم الماضية من الأباطيل. Гьаб релълъунила цере арал умматазул дол чагӀазул доб хъанчи лагълъи гьавулел рукӀарал чагӀи, умумуца гьавулел букӀараб хъанчи лагълъи гьавуразул, дозда релълъунила гьаб хӀукму. Нахъеги абулеб буго имамас, къиса бицун буго ас, Аллагьасул Къуръаналда аят буго. فمن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون الكافرون الفاسقون. Лъабго батӀияб куца аят буго. Щив чи ватаница Аллагьас рещтӀаралда хӀукму гьабичӀев чи. ГӀадат батаниги, цойги щиб батаниги гьелда рекъон, Аллагьасул хӀукмуги жавго тун хӀукму гьабичӀев щив чи ватаниги, гьев чи зулмучи вуго, гьев чи кафурчи вуго, гьев чи фасикъ вуго, илан Къуръаналда лъабго батӀияб куца аят рещтӀун. Гьанже гьаб аят рещтӀараб мехалъ, гьаб аят рещтӀун бугоха. Гьанже цо мунафикъ, мунафикъ кколаха исламги загьир гьабурав, ракӀалъ жиндир боржуларев Аллагьасдаги аварагасдаги. Аварагасул заманада, гӀалайгьиссаламасул заманада цо мунафикъ, ягьудияв, ислам босичӀев ягьудиясулгун гьасул ккун буго разногласие, гьоркьозда бахӀс ккун буго, кӀиясул цо жоялда дагӀба ккун буго, жиндир бугила гьав чӀун, жиндир бугила гьав чӀун. Гьанже хӀукму борхун буго гӀалайгьиссалам аварагасде, къотӀе жудуда гьоркьоб хӀукму кин бугеали, щив витӀарав вугеали хӀукму къотӀилан. ГӀалайгьиссалам аварагас хӀукму къотӀун буго, гьав ягьудияв вуго гьалъул бетӀергьанги, гьав вуго витӀарав вугилан. Гьанже цо заманаласан гьав ягьудияс нахъеги гьав мунафикъас исламги къабул гьабун вугилан загьиралда бихьизабулев, ислам къабул гьабичӀев чиха гъов. Гъов ягьудияс абун, вачӀа ГӀумарихъеги рилълъине нилъ. Цо дос щиб къотӀулеб бихьизе букӀине. Вилълъа-хъале вилълъун ва ягьудиявги гъосухъе кӀалтӀе щвараб абун буго, кӀалтӀе чӀараб мехалъ, ягьудияс абун буго, валла, жал гӀалайгьиссалам авараг МухӀаммадихъе ун рукӀана жал. Гьес хӀукмуги къотӀана жудуй, гьав чи разилъичӀого гьав, рилълъанаха духъе рилълъайилан. Гьанже ас ГӀумар асхӀабас абун, гьадинищ ккараб? Нужда кӀиязул гьоркьоб хӀукму. Ун, гьадин ккана. مكانكما, ругеб бакӀалда чӀайилан ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, жанивги ун, босун, хвалченги къватӀирги васун, кьабун, кьабун, кьабун чӀвала. هكذا نفعل لمن لم يرض بحكم الله وحكم رسوله. Гьале гьадин абулаха нижеца Аллагьасулги аварагасул хӀукмуда разилъуларев чиясе хӀукму гьаб бугилан. Гьедин абун, гьедин букӀана Аллагьасулги хӀукмуда, Аллагь аварагасулги хӀукмуда разилъичӀев чи щай гъоб ккараб? Куфруялде кколев вукӀун, кафурчи гурони чӀвазе бегьуларелъул, куфруялде рачун рукӀун Аллагьасул хӀукмуда разилъуларев. Жакъа нилъеца шаргӀ гьабулеб буго, нилъерго гӀакълуялдаги, нилъее бокьаралдаги, нилъер напс гьетӀаралдаги гъоркье подогнать гьабулеб буго шаргӀ. Нилъее данде кканани, нилъер напсги разилъанани, нилъги гъолда тӀад рекъанани, нилъер рекъолеб жоги батани, нилъеца гьабила гъоб. Нилъеда гӀаскӀов гъоб ккараб мехалъ, нилъеда гӀаскӀов гъоб хӀукму, шаргӀалъул хӀукму бачӀараб гьабиларо. Нилъ гъолдасан нилъеца чанго батӀияб багьанаги батила гъолъие, чанго батӀияб нухги батила гъолъие, нилъ гъолда нахъе рилълъинаро. Нилъ щалха кколел ругел мехалъ, диналъул вацал? Нахъеги имам Гъази МухӀаммад имамас абулеб буго, Аллагьасул хӀукмуда хӀукму къотӀичӀев чи, гьев чагӀи кафурзаби руго, гьел чагӀи фасикъзаби руго абулеб аяталда гъорлъе рачӀуна, щив чи, من ترك رغبة عنه, гъолдасан хьул босун, шаргӀалдасан хьул босун шаргӀ тарав чи, أو شكا فيه, шаргӀалда жаниб щаклъун, яги гъоб къабул гьабиялсан чӀухӀун, أو لأنه أثر فيه غيره. ШаргӀ гуреб жоялъ жинде асар гьабун, шаргӀ гуреб жо жинда берцин бихьун, жинца шаргӀалъул хӀукму тарав чи, гьев чи фасикъ ккола, гьев чи кафур ккола, гьев чи муртад, зулмучи кколайила абулеб аят гьев чиясде щвезабула. Гьале, Гъази МухӀаммад имамасул рагӀи. Бихьулеб бугей? Нилъеца гӀадатила абун, нилъеца хӀукму абураб мехалъ нилъ сунде ккезехъин дур, диналъул яцал, балагье цо. Гьале, гьаб дир рагӀи гуро, гьале имамасул рагӀи. أثر فيه غيره, ислам гуреб, Аллагьасул хӀукму гуреб цойгияб жоялъ жинда асар гьабун, Аллагьасул хӀукму тарав чи, гьев чи исламалдаса унев чи вуго. Нахъеги хъвалеб буго, ахир гьабун хъвалеб буго ас, нилъер Дагъистаналъул шаргӀги рехун тун, гӀадат цӀунулел чагӀи, Исламалда нахъе рилълъун шаргӀалъул хӀукму тӀаде босуларел агьлуялъул нилъеца шаригӀаталъ тӀалаб гьабулеб тӀухьдуца бицунеб жо бугила, гӀадаму имани агьли Дагъистан. Дагъистаналъул агьлуялъул иманго батунгутӀи. Кинал агьлу? Аллазина юхалифуна шаргӀа, шаргӀалда жуда данде рахъунел, шаргӀалъул хӀукмуда разилъичӀого, жудуе разилъиги батун букӀун мухӀалалъ гӀадаталда. Жудода ракӀадеги ккун букӀун мухӀалалъ гӀадат, шаргӀалдасанги рекъараб, шаргӀалдасанги гӀадамазе маслахӀатаб, шаргӀалдасанги данде ккараб бугилан абун. Гьелъ кьолеб бугила Дагъистаналъул агьлу гьединаб игӀтикъадалъул агьлу бусурбаби гурелъ. Аллагьас цӀунаги гьединаб игӀтикъад нилъер букӀиналса. ГӀалайгьиссалам аварагас щибила абун бугеб: «Ла юъмину ахӀадукум хӀатта якуна гьавагьу табгӀан лима жиъту бигьи». Нужер цояв вукӀунаро, иман лъуравлъун, камилаб иман лъуравлъун вукӀунаро, гьесул бокьи, гьесул нафсалъул гьетӀи, гьесул нафсалъул цӀай букӀинегӀан, дун жинда вачӀарав шаригӀаталда нахъе вилълъунелъун. Бугищ нилъер шаригӀаталда нахъе вилълъин гьетӀи, бокьи, яги гӀадаталда рилълъинищ нилъее бокьун бугеб? ГӀалайгьиссалам аварагас цоги хӀадисалда хъвалеб буго, Къуръаналъул аят буго гьадинаб: «Ва ла таттабигӀил гьава фаюдиллука гӀан сабилиллагь». Воре, мун дур нафсалъе бокьараб, нафсалъ ахӀараб гьаваялда нахъ нуж рилълъунге, фаюдиллука гӀан сабилиллагь, Аллагьасул нухалдаса мун къосинавизе. Мун Аллагьасул нухалдаса мун къосизе вуго. Нахъеги Аллагьас абулеб буго: «Ва амма ман хафа макъама раббигьи ва нагьан нафса гӀанил гьава, фа иннал жанната гьиял маъва». ХӀакълъунго метер къиямасеб къоялъ Аллагьасда цеве чӀеялда хӀинкъарав чи, ва нагьан нафса гӀанил гьава, жиндер нафсги нахъ чӀварав, нафсалъе бокьулев, нафсалъе ахӀулев, нафсалъ тӀалаб гьабулевасан жиндер нафсги нахъ чӀварав чи, фа иннал жанната гьиял маъва. ХӀакълъунго алжан гьев чиясул вуссунеб бакӀ бугила. Гьеле гьев чи жиндер нафсги гьукъарав, жиндер нафсалъе бокьулелдасан, Аллагьасдаги хӀинкъарав, Аллагьасда цеве чӀолеб къоялдасан живги хӀинкъарав чиясул чӀолеб бакӀ бугила алжан. Аллагьу ТагӀалас цоги аяталда абулеб буго, диналъул яцал, нилъер букӀуна, нилъеца цо хӀукму гьабураб махалъ, щайила, гьадинила, додинила, азарго нусго багьана бачунеб къагӀида букӀуна нилъеца. Аллагьас нилъеда абулеб буго гьадинаб куцалда: «Фала ва раббика ла юъминуна хӀатта юхӀаккимука фима шажара байнагьум, сумма ла яжиду фи анфусигьим хӀаражан мимма къадайта ва юсаллиму таслима». Аллагьас аварагасде хитӀаб гьабун, дур бетӀергьанал хӀагила гьедулев Аллагь. «Фала ва раббика ла юъминуна», гьел иман лъурал бусурбабилъун, гьел камилаб бусурбабилъун гьел рукӀунаро, «хӀатта юхӀаккимука фима шажара байнагьум», жодода гьоркьоб лъугьараб жоялъулъ хӀукму къотӀулевлъун мун гьавизегӀан. Щиб абураб? ТӀоцебесеб нилъеца Аллагьасе гьоркьоб ккараб жоялъулъ хӀукму Къуръан-хӀадисалдасан, шаригӀаталдасан цӀехун, хӀукму къотӀулевлъун мун гьавизегӀан, гьел бусурбабилъун рукӀунаро. Нахъеги Аллагьас абулеб буго: «Сумма ла яжиду фи анфусигьим хӀаражан мимма къадайта». Цинги дуца хӀукму къотӀун хадув, хӀукму къотӀуралда согласие, тӀад рекъонгутӀи, тӀад рекъонгутӀи, гьезул чорхолъ батунгутӀизегӀан. Гьеб махалъги гьел бусурбаби рукӀунаро. «Ва юсаллиму таслима», гьелги нахърилълъинегӀан. Лъабго жо буго гьаб аяталъ нилъеда абулеб. ХӀукму къотӀулелъун шаригӀат гьаби, нахъеги къотӀараб хӀукмуялда тӀад рекъон батунгутӀи, нахъеги тӀад рекъон хадуги нахърилълъин. Гьаб лъабабго жо гьечӀого нилъ бусурбаби рукӀунарила Аллагьас абулеб Къуръаналда. Аллагьас чанго бакӀалда мушрикуназул букӀараб гӀадат буго жиндирго нафсалъ рачараб, гьаваялъ ахӀарал, бокьа-бокьаралда гьабулел, гьелда нахърилълъунеб букӀана гъозул сифат. Гьезул сифат гьабун, хъанчи лагълъи гьабулел чагӀазул хӀакъалъулъ Аллагьас абулеб буго: «Фаин лам ястажибу лака», дуе жаваб гьабичӀони гьел кафурзабаца, «фагӀлам аннама яттабигӀуна агьваагьум», дуда лъай гьел нахърилълъунебго ругелго, жудер нафсалъ ахӀарал жудер гьаваялда. «Ва ман адаллу мимман иттабагӀа гьавагьу», щив вугев цӀикӀкӀун къосарав чи гьединав чиясдасан? Кинав чи? Жиндер гьаваялдаги нахъвилълъарав, Аллагьасул рахъалдасан жиндие тӀоритӀел гьечӀого. Диналъул яцал, гӀалайгьиссалам аварагас абулеб буго: «Ма гӀубида тахӀта ссамаи илагьун абгъаду илаллагьи минал гьава». Аллагь зобалазда гъоркьа, Аллагьасда риххараб жоялъе цониги Аллагьас, Аллагь тун нахъияб жоялъе лагълъи гьабичӀо, Аллагьасда жиб риххараб гьаваялдасагӀан квешаб жоялъе лагълъи гьабичӀола гӀадамаца. Зобалазда гъоркь гьаваялъегӀан Аллагьасда риххараб жоялъе лагълъи гьабичӀо. ХӀисабе, Гьава щиб кколеб нилъер напсалъ жинтӀе ахӀулеб, жин напсалъ жинде тӀалаб гьабулеб, чан лагълъи гьабулеб бугеб бакъойги, ганчӀиги, цойги-цойги батӀияб жоялъеги. Амма напсалъ ахӀараб гьаваялъе лагълъи гьабигӀан кӀудияб Аллагьасе ццин бахъараб лагълъи цониги зобалда гьоркьа гьабичӀилав леврас. Нилъеца щиб гьабулеб бугеб? Нилъеца тӀалаб гьабулеб буго, нилъее бокьаралде шаргӀ гъоркье подогнать гьабулеб буго, нилъее данде кканани къабул гьабулеб буго, нилъер ахӀиялда, нилъер бокьиялда, нилъер тӀалабалда рекъон шаргӀ батичӀони гъуба нахъа гъуба лъолеб буго. Гьелъ нилъ куфруялда ине хӀинкъи букӀуна. Аллагьас цӀунаги нилъелдасан. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго цойги: «من ضيع سنتي حرمت عليه شفاعتي». Щив чи ватаниги дир суннат билизабурав цо хӀукмуялъулъ, дир суннаталда гӀаксалда, суннатги гӀадада рехун цойги хӀукму жинца босарав, «حرمت عليه شفاعتي», дица гьев чиясе метер къиямасеб къо дир шафагӀат хӀарам гьабула. РагӀул бугей, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам шафагӀат аварагас нилъее хӀарам гьабулеб буго, жиндер суннатги тун цойги хӀукму босараб мехалъ. ХӀинкъиларин нилъ кутакаласан аварагасул шафагӀат нилъее щвеяласан, щвенгутӀияласан. ГӀалайгьиссалам аварагасул цойги хӀадис буго: «من حفظ سنتي أكرمه الله تعالى بأربع خصال». Бокьараб хӀукмуялда аскӀов дир суннат цӀунарав чи щив чи ватаниги, Аллагьас гьев ункъо жоялдалъун кӀодо гьавула. «المحبة في قلوب البررة», лъикӀал чагӀазул рекӀелъ рокьи лъолила гьев чиясе, гьал лъикӀал чагӀазул ракӀалъе гьав чи вокьулила. «والهيبة في قلوب الفجرة», къосарал гӀадамазул рекӀелъ хӀурмат, хӀинкъи гьав чиясул рекӀелъе рехулила. «والسعة في الرزق», ризкъиялъул гӀатӀилъи Аллагьас гьесие кьолила. «والثقة في الدين», диналъул камилаб божи, къванкӀи гьесие кьолила. СагӀид Афандияс къуддиса сирругьу гьадин хъвалеб буго, гӀадаталда данде вагъилаго, гӀадаталда къеркьелаго гурищ кӀудияв чи хварав. Гьадин абулев вас жиндирго МажмугӀатул Фаваидада: «Гьанже нужеда хитӀаб, халкъалъул вакилзаби, хадуб суал нужее, жамагӀаталъул бутӀрул, жиндирго бетӀер тункун унтул хӀал лъарав гъарин, хӀисабалда кӀалъазин лъе нужецаго къимат. Жакъа дида тункараб метер тӀаде щоларев тӀепун чӀани бейила гьев асир вукӀинаро, руччабаз хӀажро чӀвачӀес, хӀалилат ханлъун кквечӀес, руччабаз жинде ограничение чӀвачӀев чийилаха гьев. ХӀалилат ханлъун, чӀужу ханлъун кквечӀев чияс кквезе хӀажалъиларо хӀал щварал гьал дир рагӀаби. ГӀадатазул гӀурхъода хъаравулзаби тезе, толевани дун виччан руччабазе квешезе, кинабго силгӀат къай къадаралде бачине, къайюмлъунгӀаги ани щвелеани мурадалде». Гьаб жо бицунев хванаха къуддиса сирругьу СагӀид Афанди. Нужеда кколеб буго дица аб моркъотӀа босун, зодосан босун абулеб жойин абилан. Гьелъие ахӀарал руго гьал имамзабиги гӀалимзабиги гьанире. Гьединлъидал халат гьабиларо. «الإشارة تكفي للبيب». ЦӀодорав чиясе ишара гӀолла гурищ абун бугин? БичӀчӀизе бокьарав чияс гъибатги гьабичӀого, бугьтанги гӀадамазда лъечӀого, нахъасаги гаргадичӀого, жиндир разногласие ккарав чи жо, дун магӀи рукъу вачӀуна гури. Дун бокьарав чиясул рукъу ахӀун вачӀуна гури, васият хъвазе дун рукъу-рукъу хьвадулев гури гӀадамазухъе. Абе хали жиндир разногласие ккарав жо, жинда бичӀчӀулареб, лъалареб жо ккарама гьадав дибирасда абе цо жиндухъа гьанивхун рукъувхун вачӀа, цо гьекъезе жоги буго гьанив вачӀайилан. Гьале районалъул имам буго, имахал гьале нилъер дибирзаби руго, дунияб, динияб идара буго, дица ургъун бахъарав жо гуроха, диналъул яцал. Аллагьас бичӀчӀи кьеги тӀоцебе диеги, хадув нужееги, дица бицарав жоялда тӀасан суал буги гьикъизе? Бугищ бичӀчӀуларев жо? Нилъеца гьанже рагӀи кьолеб буго нилъер ругъелда вугев имам Аюб-хӀажиясе. ГӀенеккеха гӀин тӀаме, бицунеб мехалъ хабар, кинавниги чи гӀенеккулев ватула, гьаб жо дие бицунеб жо гуро, гьаяй аскӀуйги чӀужуялъ гьалъи бицунеб жо буго. Гьаб дида касаться гьабулароилан. Элъ буго нилъеда жаниб тӀоцебе дунги, хадув нилъ киналгоги лъикӀлъуларел. Бицунебщинаб вагӀза принимать гьабулев аскӀов вугеселъул. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас мажлис къабулавги батайги, цинги гьанир ракӀарарал диналъул яцазда, гьадинго жамагӀаталдаги баракатлъиялъе сабаблъунги батайги. Гьанир данде гьарурал кинниги алжаналъулги данде гьареги. Гьенир данде гьарулел гӀамал кквезе тавфикъ кьеги, гьелъие гьаб мажлисги батайги. Диналъул яцал, гьаниб дие бицине бокьараб жо буго, тӀадкъараб темаги буго руччабазул ретӀа-къаялъул. Нужеда ккоге гьаб гӀицӀго нужер гьаниб бицунеб жо гуро. Гьаб буго кибго бицунеб жо. Кибго бицинеги ккола аб, щайгурелъул цо диналъул яцалъ черх бахчулеб гьечӀегӀан заманалъ, цинги цо чӀужугӀаданалъ черх бахчиялъул амру толев вугегӀан заманалъ, жамагӀаталда хадур ракӀ унтарав дибирасги бицинчӀого толаро. Цинги диналъул яцазда хадуб гьезие бугеб Аллагьасда аскӀоб гӀакъуба-гӀазаб лъалев чиясги бицинчӀого толаро. Ил цо нужеда хасаб жо гуро гьаб черх бахчиялъул бицен, аб кибго бицунеб жо буго. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من تشبه بقوم فهو منهم». Щив чи вугониги, щал ругонаниги, цо кинаб бугониги къавмалда релълъенлъи гьабун, ретӀунеб ретӀелалъулъ букӀа, гьабулеб гӀамалалъулъ букӀа, хьвада-чӀвадиялъулъ букӀа, гьел чагӀи гьезда релълъаразгун цадахъ рахинаризе ругила къиямасеб къоялъ. Жакъа нилъеца ретӀунеб ретӀел лъида релълъинабулеб бугеб, гьезда цадахъ рахинаро къиямасеб къоялъги. Гьеб буго хӀинкъизе ккараб жо. Амма нилъеда лъиданиги лъалареб жо гуро я чӀахӀиязда, я гӀисиназда, чӀужугӀаданалъ, бусурбанай чӀужугӀаданалъ, жинца гьумерги квералги хутӀун хутӀараб жо черхалъул бахчизе ккей, гьеб я гӀисиназда лъала, я чӀахӀиязда, киназдаго лъала гьеб жо. Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дой Абу Бакр асхӀабасул яс Асма, радияллагьу гӀангьума, ячӀиндал аварагасухъе, гъолда букӀана тӀад ретӀун ретӀел гъорлъан канлъи бихьулеб. Эмгъал аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا أسماء، إن المرأة إذا بلغت المحيض», я Асма, дила чӀужугӀадан, жий щвараб мехалда гъо как балареб гӀузру тӀаде бачӀунел саназде, ай саназде яхараб мехалъ, чӀужугӀаданалъ бихьизе бегьуларо гьумерги квералги хутӀун хутӀараб жо, абулеб буго аварагас гъолда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб жо жакъа нилъеда лъида лъалареб, лъала киназдаго гьеб. Лъалебги букӀаго, цинги черх бахчунгутӀиялъе руго батӀи-батӀиял гӀиллаби. Гьанже хӀакъикъаталда, диналъул яцал, нуж божаха, нижее гьанир Шамил районалдаги рукӀун, гьанже дин биччан 28, 29 сонги унеб букӀаго, гьеб черх бахчизе ккеялъул суал борхего цо неудобно буго нижее жакъад. Нилъ буго Шамил районалъул жамагӀат. Нилъеда лъала абизе 12 устарасул, 13 устарасул абизе лъала нилъеда кутакалда. Нилъер рахъарал гӀалимзабаз бицинеги лъала нилъеда кутакалда. Гьеб нилъер тӀокӀлъи буго. Элъ гурищин жакъад нижее как баларев чиясда как баялъул бицине ниж нечолего нижгоха. ЧӀужугӀаданалъул черх бахчизе ккеялъул бицине нижго нечолел руго. 28, 29 сон унеб буго гьеб нилъехъа дин биччан, цинги гьанжеги гьеб черх бахчунгутӀи, гьелъие гӀиллаби руго. Цо гӀилла буго гьелъие, дол нилъер умумузулъ букӀараб гӀадаб нич жакъад къоялъ руччабазулъ дагьлъун буго, тӀагӀун батичӀониги дагьлъун буго. Щай гъоб дагьлъараб? Щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الحياء من الإيمان والإيمان في الجنة». Нич буго иманалдасан, иманги буго алжаналъуб. Гьаб цо дин гьукъараб заман гьоркьобеги ккун, гӀадамазул рекӀелъан иман бахъана. 70 соналъ тӀад гьабураб хӀалтӀиялъ гъос хӀасил кьечӀого хутӀичӀо гъолъ, хӀасил кьуна гъолъ. Иман бахъана рекӀелъан, иман бахъараб мехалъ нилъехъа ничги бахъана гъолъ. Элъ нич бахъараб мехалъ, гьаб бихьинав чиясе мисалалъе гӀакълу кьун буго чӀужугӀаданасда 9 нуха цӀикӀкӀун, амма чӀужугӀаданалъе кьун буго гӀакълуялъул бакӀалда нич бихьинчиясдасан 9 нуха цӀикӀкӀараб. ГӀакълу гьечӀонаниги чӀужугӀадан цӀунула ничалъ, амма ничги бахъараб мехалъ, гьеб мехалъ чӀужугӀадан цӀунулеб жо букӀунаро. Элъ цо кӀиго мисал рехсезе бокьун буго, диналъул яцал, цо нилъеда церехун рукӀаразул ничалъулха. Дой ГӀаишат, радияллагьу гӀангьа, долъул рокъолъидал авараг вукъун вугев, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жакъад авараг вукъун вугеб бакӀ, гьоб долъул рокъ ккола доб. Дова вукъун вуго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, хадув гъова вукъана Абу Бакр асхӀаб, гъолъул эмен. Лъабабизеги изнуги гьарун, гъоваги вукъана ГӀумар асхӀабги, радияллагьу гӀангьу. Гьанже ГӀаишаца абулеб буго, Аллагь разилъаялъ, дов жиндир рос авараг вукъараб мехалъ гъова, цинги хадув эменги вукъараб мехалъ, жий рокъов хьвадулаанила гъоркьан ретӀелалъулъ. Щайгурелъул, дов авараг жиндир рос вукӀиналъ, дов Абу Бакр асхӀаб эмен вукӀина, махӀрамиял чи рукӀиналъ гьалъие. Жий рокъов хьвадулаанила гъоркьа парталги ретӀун. Гьанже хадув ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, вукъидал, жинцайила рокъоб ретӀулаанила къватӀир ретӀунеб партал. ТӀубан черх бахчараб партал. Цо хал гьабе, диналъул яцал, иман бугеб мехалъ, цадахъ ничги бугеб мехалъ, гъолъ кьолеб хӀасил, гъолъ рачунеб бакӀ. Хварав чиха, ГӀумар асхӀаб хварав чиясдасан нечон, ГӀаишатица къватӀир ретӀунеб партал ретӀунеб букӀун буго рокъобги. Цинги гъодинаб, цинги аварагасул агьлу, цинги нилъер муъминзабазул улбул абун ругел чагӀи руччабаз гъоз, цинги гъоз гьабичӀого гъоз лъицаха гъодинаб, гъозулъ гурони гъодинаб иманги ничги лъилха букӀинеб. Цоги мисал, ФатӀимат, аварагасул яс, радияллагьу гӀангьа. Авараг накъулъун хадув анлъго моцӀиялъа хвана ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа. ТӀахьазда бицун бугоха, ФатӀимат, авараг хун хадусала, эмен хун хадусала, гъой киданиги гьимулей йихьичӀила цо нухалъ гурого. Кида гъой гьимарай? Гъолъ Асма бинту ГӀумайсида цо къоялъ гӀарз бахъулеб буго, жиндирго рекӀелъ бугеб ургъел, рекӀелъ бугеб хӀал бикьулеб буго Асмаиде. Жинда бищун цӀакъ ургъел бугеб жо бугила, жий хвараб мехалъ хабада йосун унаго молода. Жиндир къаркъалаялъул форма дол чияр бихьиназе загьирлъилдай абун. Гьеб бугила жиндир бищун ургъел бугеб жо, хвараб мехалъ йосун унаго жиндир черхалъул форма чияр бихьиназе бихьиладай абун. ТӀад бигъараб жола гъорлъанха. Гьеб мехалъ Асмаица абулеб буго, радияллагьу гӀангьа, дуда ургъел ккогила, ФатӀимат, жинда дова Эфиопия ХӀабашаталде араб мехалъ, доба жинда бихьараб жо бугила, дозул бугоанила къагӀида, хабалъе чи восунелъул цо хасаб гъозул гьегь букӀанила гьабураб, гъоба жанилъ босулаанила жаназа добе. Жинца дуе гьеб гьегь бачӀинабила мун хабаде йосизе йикӀине. Гьеле гьеб мехалъ гьиманила ФатӀимат тӀоцее авараг накъулъун хадусала рохиялъул кутакалъ. Ничалъул хӀасил, ничалъ гьабураб хӀалтӀи балагье цо чӀужугӀаданалда аскӀо. Жий хвараб мехалъ чӀагоялъул гуро гъолъие ургъел, хун хварай гӀадан хабаде йосун унеб мехалъ, жинде черхалъул форма чияр бихьиназда бихьун нечон йиго гьай гӀадан. Гьеб буго, диналъул вацал, цинги гьеб гуребги, цоги гъолъие гӀиллаби бугоха черх бахчунгутӀиялъе, нилъелъ цо иман, тӀолго иман гӀолеб гьечӀо, гьаб Къуръаналъ бицарабги, гьаб ГӀалица бицарабги, цинги хӀадисазда рехсей гьабураб жо нилъеда гӀалимзабаз, дибирзабаз бицунеб буго. Нилъедаги гъоб нилъ гӀенеккулел руго цо тӀубанго гъолда иманги лъечӀого. Амма нилъеда хӀинкъаби кьолел руго Аллагьас, жинца амру гьабураб амру танани гьадинги-гьадинги гьабила нужее. Жинца амру гьабураб жо танани гьабги-гьабги гӀазаб кьела нужее абун нилъеда хӀинкъаби кьолел руго Аллагьас, гъо щай хӀинкъаби кьолел? Гъоб нилъ рихун гуро. Нилъ рокьичӀого гуро Аллагьас гъоб. Гъолъул мисал буго, мисалалъе, цо адаб тараб мехалъ, яги цо тухаб иш гьабураб мехалъ, эбел-инсуда лъимер бухулищ? Бухула. ГӀадлу гьабула лъимаде, щай гьабулеб? Щайгурелъул гъоб лъимер рихун гуро гьабулеб. Лъимер бокьиялъул кутакалъ, лъимер лъикӀ букӀине къваригӀун. Гьеб хӀисабалда Аллагьасги жинца малъараб гьабичӀони жо гьадин гӀазаб гьабила абун хӀинкъи кьолеб буго, гъодин нилъ къачӀазе, гъодингӀаги нилъ лъикӀлъизе рукӀине. Гьеле гьеб Аллагьас нилъее кьолеб къотӀаби, гьел хӀинкъабазда нилъер тӀолго иман гӀолеб гьечӀо, иман лъезе, божизе. Кин гъоб иман гӀолеб? Щайгурелъул, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьаб нилъеда гӀемер бицунеб рагӀулеб жужахӀалъул цӀаха. Гьаб бугила жужахӀалъул, гьаб дуниялалъул цӀа бугила жужахӀалъул 70 бутӀа гьабун цо бутӀа, ай 70 нухалъ лъелъги ччун, загӀиф гьабун, цинги жиндир къуват тӀагӀинабураб жо бугила гьаб дуниялалъул цӀа. Гьеб дуниялалъул цӀа я дида, я нужеда кигӀан заманалъ гъотӀада кириш кквезе кӀолеб бухӀизе. Гьалдасан 30 нухалъ къуватаб буго доб цӀа, диналъул яцал. Гьебцинги Аллагьас нилъеда гӀакъуба, нилъеда къотӀи кьолеб буго, жинца абураб гьабе, гьабичӀони гьаб жо буго нужее абун. Мисалалъе, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жив доб Исраалдеги МигӀражалдеги араб сордоялъ, жинда рихьанила жиндир умматалъул кьер-кьерал батӀи-батӀиял гӀазабал кьолел руччаби. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьал жиндир умматалъул руччаби ругин абун гӀодилаго, гьикъулаго Жибриласда, гӀалайгьиссалам: «Я Жибрил, бице дида щиб хӀикмат, дир умматалъул руччабаз щиб жугӀаги гьабун букӀараб гьадинал кьер-кьерал гӀазабал кьезе?» Жибрилас цо-цоккун баян гьабулеб буго руччабазе бугеб гӀазаб сундалъун бугебали. Эзасан цояб буго. Аварагасда абураха Жибрилас, жинда бихьанин абулего аварагас, жужахӀалъуб гъалаздаги дализаюн жиндие гӀакъуба-гӀазаб кьолей гӀадан. Жинца гьикъана Жибриласда: «Я Жибрил, гьай гӀаданалъе сундухъ гӀазаб кьолеб бугеб гьаб хӀалалъ?» Жинда абулина Жибрилас: «Гьай йикӀана жиндир рас чияр бихьинасан бахчуларей гӀадан йикӀана гьай». Я диналъул яцалха, цо жо буго, мисалалъе, гӀолохъанай гӀадан йигонани, гьелъ цинги рас къватӀиб лъеги, черх къватӀиб лъеги, гьеб цо бичӀчӀула, дагьабниги бичӀчӀула гьеб жо. Щайгурелъул гӀолохъанай гӀадан йиго. Мисалалъе, росасда инчӀей йикӀине бегьула. Цо чияр васазда берцин йихьизарин гьабизе бегьула гьеб жо. Росасдаги арай. Жиндирго цинги росасда кьезе лъималги гӀурал, ригьин гьабизе васалги гӀурай гӀаданалъги, черх бахчунгутӀи, рас къватӀиб лъей, гъолъул магӀна бичӀчӀуларо щай гъоб гъадин гьабулебали. ГӀолохъанацалъе гӀузру балагьизе бегьула ва йичӀчӀизе бегьула гъолъ къватӀиб лъеялъул. Гъозниги чӀахӀиязниги щай гъоб гьабулеб? КъватӀире унеб мехалъ нилъ рокъоса гӀемерисез, нилъ киналго бихьинал рукӀа, руччаби рукӀа, цере рахун чӀола матӀуялда. МатӀуялъул нилъеда бихьула, бихьизеги бихьун, расги къватӀиблъун унеб мехалъ кин ракӀалде кколареб чӀужугӀаданалда дица гьаб жо Аллагьасе гӀасилъун йиго дун къватӀие уней. Гьеб жо ракӀалде кколарищ лъиданиги нужеда? Гьеб цо нилъеца кӀудияб кӀварго гьабичӀого, нилъего кӀвар щай гьечӀо, щайгурелъул нилъ ругьунлъун ккун руго мунагьалде. Цо гъоб мунагьалде ругьунлъун ккеялъул гьадинаб мисал бачизе бегьула. Нилъеца бусурбабаз, мисалалъе, болъонил гьан кванай, гьеб нилъее кутакалдаса гьурукъаб жо бугоха, болъонил гьан нилъеца кваналаро. Кваналев чиги нилъеца гъова инжит гьавула, хӀакъир гьавула, хӀатӀазда гъоркье рехула нилъеца болъонил гьан кванил рагӀарав чи. Амма гьелдаго цадахъ нилъер гӀемер-гӀемерал диналъул вацаз, бихьиназ гъоб гьекъолеб хӀарамаб жо гьекъола. Амма хӀакъикъаталда болъонил гьан кванасанги зарал цӀикӀкӀараб буго диналъе гьаб жа гьекъеялъул. Амма щай болъонил гьан кваналареб, щай гъолдасанги мунагь цӀикӀкӀараб жа гьекъолеб? Щайгурелъул жа гьекъеялде ругьунлъун ккун руго, мунагьлъун бихьулеб гьечӀо. Гьеб жо буго гьаб ратӀлилъги гьебго жо буго нилъер. Ругьунлъун ккун руго нилъ. Рас бихьанищ, бихьичӀищ чияр бихьиназда, батӀалъи гьечӀо нилъее. Нилъеда гъоб мунагьлъунго бихьулеб гьечӀо. Мунагьлъун бихьичӀеб мехалъ гъолдасан тавбуги гьабулеб гьечӀо. Гьеб буго нилъ бищун хӀинкъизе ккараб жо. Цо жо гьабураб мехалъ, мунагь букӀин лъараб мехалъ, гъов лагъ, диналъул вац, диналъул яц, жал мукӀурал рукӀуна жинца мунагь гьабуна абун, цо заманалъги тавбу гьабизеги ракӀалде ккола. Гьаб черх бахчунгутӀи мунагьлъунго бихьулеб гьечӀелъул тавбу гьабизе кканани. Гьелдаги кантӀе, диналъул яцал. Хадуги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ахирзаманалда раккизе руго дир умматалъул руччабал касиятун гӀариятун, тӀад партал ретӀарал, амма гӀицӀгоял. Кин гьеб, парталги ретӀун гӀицӀгоял кин рукӀунел? Гъолъул магӀна буго, тӀад ретӀараб партал яги черхалъул форма лъалеб къараб букӀун, яги гъорлъан канлъи бихьулеб букӀун, яги тӀубан черх бахчулареб букӀун. Гьанже гьел дир умматалъул руччабазда абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, алжаналъул махӀ чӀвалароха гьезда. Амма алжаналъул махӀ чӀвалебха гьадигӀанги-гьадигӀанги саназ рикӀкӀад бугеб бакӀалде чӀвала алжаналъул махӀ абулеб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ, диналъул яцал, гьаб рехсараб жоялъул хӀисабги гьабе, пикруги гьабе гьалъул. Жакъа нилъеда гьаб дуниялалъул гьитӀинаб бикъинаб, цинги гӀазаб, тӀаде бачӀараб балагьалъ нилъеда Аллагь ахӀизабула, нилъеда дуниялалъул гьуинлъи кӀочинабула. Гьалдасан гӀемерго кутакаб, гӀемерго къуватаб доб ахираталъул гӀазабги, добги кӀочонге нилъеда, долдаги иман лъе, иман лъурал чагӀилъидал нилъ бусурбабилан ругел. Цинги дагьаб цо рекӀелъеги биччан, гьеб жоялда гӀамалги гьабе. Аллагьас тавфикъ гьабеги бицаралда гӀамал гьабизе, гьаниб бицараб сабаблъун гьелда гӀамалги гьабун, цогиги нухалъ гьаре, Аллагьас нилъ алжаналъул данде гьареги киналго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Аллагь разилъаги Аюб хӀажияв. Нилъеда битӀараб бицани, нилъеда лъала инсанас жиндир тукада бичулеб къайи цебе лъун букӀуна гъуба. Цебе цӀоротӀа бахинабула махалалъ бичулеб къайи балагьизе букӀин гӀадамал лъикӀаб бугищ, цӀакъаб бугищ, босизе букӀин, балагьизе букӀин. Нилъеца гьеб къайи цӀалулъул бакӀалда нилъер черх гьабизе бегьилищ, диналъул яцал? Бихьизе бегьуларо. Цояс абулеб МахӀачхъалаялъ жинда цо чӀужугӀаданалъ абунила, мун щайин жиндихъ валагьун вугев. Жинца абунила, жинца бихьизе бегьуларев жо жиндир черхалдасан бахчун бугоха. Дуца цебе рехун, дуца бихьизе гурищ гьеб рехун бугеб, ну валагьулевха илъухъина. Нилъерас дида бицарулев вуго. Гьелъухъего ГӀусман радияллагьу гӀангьу, ГӀусман асхӀаб чӀвалев вукӀана. ЧӀвалеб къоялъ заманалда гьадав чи сверун хьун вугеб мехалъ ГӀусман асхӀаб, аварагасул халифа, Расул хъизаналъ абула, гьадал тӀаде кӀанцӀун рачӀин ругел гӀадамал, сверун минаги хьун, рукъги хьун тӀаде кӀанцӀун рачӀин ругел гьадал чи, дагьаниги Аллагьасукьа хӀинкъулел гӀадамал ратизеги бегьулелъул дол, жинца цо рас цебе рехилищ цо ботӀрол, цо ботӀрол рас цебе баккизабилищ, доб бихьараб мехалъ гӀаги дагьани Аллагьасукьа хӀинкъулел гӀадамал ратани лъутун дурасан ине рукӀин нахъе. ГӀусман асхӀабасул жаваб гьабуна данде: «Валлагьи, жинца жакъа дуца дур рас къватӀибе баккизегӀан нахъа, жакъа чӀван къотӀ-къотӀун лага-лага гьабизе бокьана жинди гьаб бакӀалдайилан». ХӀисаб гьабе, кинаб кӀвар букӀараб, кинаб жигар букӀараб имамзабазул. ГӀалайгьиссалам аварагас щибила абун бугеб, гьал Аюбица бицун гьал гӀицӀал руччабазе: «Лам арагьум», дида гьел къиямасеб къоялъ махӀшаралда рихьуларо. Цоги хӀадисалъ гьелъул магӀна абулев, нахъ заманалда рачӀин ругел гӀадамал. Гьел чагӀи алжаналъул 500 санил манзилалъ чӀвалеб буха алжаналъул махӀ. 500 санил манзилалъ алжанани кила гьезда бихьизе бугеб? Алжаналъул махӀ чӀвазе гьечӀилел чагӀазайилан. Гьаб жо дир корохъа бицунеб хабар гуро, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагасул хӀадисалда ихтирам букӀине ккола. Балагьунев вукӀана дун, гьаб торохӀай букӀана, кӀудиясул приз букӀана. Къуддиса сирругьул гӀазиз, АхӀмад афандиясул призалда лъабго сутка жинца дуба бана. Вегун, вахъун, кьижун, хӀежатӀа цадахъ вукӀарав гьудулав вукӀана, гьесул гьенив вукӀана. Валлагьи, руччаби, нуж хӀисаб гьабеха, дида гьениб балагьуни жани лъабго суткалха. Росу тӀарадаги, росу ахадаги дун сверана, дида гьени гьадигӀанси габур яги рукь цебе рехар, яги рас рехар чӀужугӀадан йихьичӀо. Лъабго сутка я эхеде, я эхеве сверана. ТӀарикъатаде уна нилъ, устарасухъе уна, кӀудиял чӀумалги кодоб ккола. Щиб пайдаха букӀин устарас босараб вирдалъулги, тӀарикъаталъулги, шаригӀаталъулги? ТӀарикъатги, шаригӀат гьабизе малъулеб жо гурищ тӀарикъаталъулги? Гьедин нилъ рукӀин бегьилищ, гьедин нилъеца нилъер ясал куцезе бегьилищ? ГӀалайгьиссалам аварагас щибила абун бугеб? ЧӀужугӀадан расги цебелъун, хӀетӀги цебелъун къватӀие яхъарама, Аллагьасул рагӀана, Аллагьасул малаикзабазул рагӀана тӀаде рещтӀуне, рещтӀуне, рещтӀуне букӀуна гьелда тӀаде вуссингӀана. Нилъеда лъалагури, Ибрагьим авараг, доб цӀадаве рехулеб мехалъ, Ибрагьим авараг цӀадав реханаха вухӀизе вукӀин, Аллагьас гъосие цӀа гьумолизе вухӀичӀо. ЦӀадав рехулеб мехалъ, малаикзабаца гъоб катапульт гъоб кьвагьулеб жоха, малаикзабаца хьун чӀезабула гъоб. Биччаларо гъоб кьвагьун рехизе вукӀин дуе цӀадаве, кӀудияб цӀаги абун, аскӀов къазе кӀолареб рикӀкӀадаса рехулев вукӀуна дов дуе. Дуе жанив цӀадаве. Малаикзабаца доб хьола, биччала хӀалтӀуларо, биччала хӀалтӀуларо, биччала хӀалтӀуларо. Малаикзабаца хьолеб букӀуна гъоб. БачӀуна Иблис гӀадамасул сураталда, жинда лъалила гьеб хӀалтӀулеб куц. ТӀаса косынкаги гьечӀо, руччаби рачейила дуца гьенир гӀаскӀурейилан. Гъол руччаби гӀаскӀур рачана, малаикзаби лъутулелъул рас бугеб бакӀасан. Лъутун унаха малаикзаби, эмаха хӀалтӀулаха катапульт. Аллагьас вухӀизе виччалароха цӀада. Хадижат радияллагьу гӀангьа аварагасул хъизан, гӀалайгьиссалам авараг лъутун дова ХӀирааласан кутакалса хӀинкъун, Жибрилги вихьун, хӀинкъун доваса рокъов вачӀараб мехалъ Хадижатца гӀалайгьиссалам аварагасда абула: «МухӀаммад, дуца духъе гъов вачӀунев чи вачӀараб мехалъ дуца жинда лъазабе». ЦӀодора чӀужу йикӀуна гъой кутакалсан. ВачӀанаха гъов чи, Жибрил вукӀуна гъов, лъаларого гъов чигун, тӀоцеве вачӀунев чигин, малаикзабазул батӀияв чиго вугелъул кутакалса хӀинкъун вукӀуна авараг. жинищ гъов вугев, малаикищ гъов вугевали цо путат гьавун вукӀуна. Гьебмаха вачӀанаха гъов чи Хадижатида, гӀалайгьиссалам аварагас Хадижатида. Хадижатица цо гьитӀинаб рас баккула къватӀибе. ГьитӀинаб расха. Киварав вугищилан гьанже тӀагӀанаха вугилан. Диналъул яцал, рукъове рещтӀунеб рахӀматги, Аллагьасул рахӀматги, Аллагьасул баракатги букӀуна инсанасде тӀаде рещтӀунеб. Инсанасул тӀаде рещтӀунеб баракат, рахӀмат къотӀизе гьабуге нилъидасанги, нилъер хадуб бачӀунеб агьлуясанги. СахӀихӀул Муслим лъаларо, Бухариялда бугеб хӀадис буго, гӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис, цо асхӀабас кьабураб маха цо хӀайван, нагӀана кьун буго гъос гъолъиха. НагӀана кьураб аварагас абун буго, тархъе гьеб. Аллагьасул нагӀана тӀаде рещтӀараб жо нилъеда аскӀоб лъикӀ гуро гьеб. Дуца тархъун биччан те гьеб. Освободить гьабе гьеб тӀад лъураб гьеб хӀайван, нагӀана кьураб жо нилъеда аскӀоб лъикӀ гуро гьебилан. ХӀисаб гьабеха, чан нагӀана нилъеда рещтӀунеб бугеб, Аллагьасде гӀасилъун къватӀи яхъараб маха. Чан нагӀанагун тӀад рещтӀун бугеб нилъер лъималаца лъимал гьавулеб. ЛъикӀа гьечӀила лъимал данде рагъулел ругила, эбел-инсу эбел-инсу кьабулел ругила, эбел-инсу малъараб гьабулел гьечӀина рукӀуна. Щиб гъо гьабилеб, азар-азар нагӀана нилъеца нилъеда тӀаде цӀалеб бугонани. Халат гьабиларо, нужерго суалал нужер руго-ругес хъван цере ритӀе, нилъеца рагӀи кьолеб буго нилъер районалъул имам ГьитӀина МухӀа-хӀажиясе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул яцал, Аллагьас нилъер гьаб данделъи баракат бугеб данделъун гьабеги. Жиндасан нилъеца динияб пайда босулеб, нилъее ахираталъе манфагӀат бугеб, Аллагьасда цеве щвараб къоялъ нилъее цебекквезе хӀужжатлъун бугеб данделъун батаги. Гьанже Аллагьас инсан ракьалде вижизе вижун ракьалде виччараб мехалъ, нилъеда лъазе ккола, диналъул яцал, Аллагьас инсан щибизе вижун вугели. Масала, нилъеца рокъоб дуниялалъ гьабулебщинаб магӀишат, мисалалъе, стиральный машина босула ретӀел чуризе, цинги мебель босула жани ретӀел-хьит лъезе, рокъоб стол босула тӀад кваназе, бусен босула тӀад регизе, нилъеца гьабулебщинаб жоялъ мурад букӀун лъалелъул нилъеда. Гьанже нилъеца пикри гьабизе къваригӀун буго, Аллагьас нилъ щибизе рижун ругел, ракьалде щай риччан ругел, щиб нилъедаса тӀалаб гьабулеб бугеб, цинги гьеб жоялъул пикри гьабизе ккола нилъеца. Аллагьас нилъ цинги кутакаб камилалъун бугеб къагӀидаялда рижизе рижун, тӀолго гӀалам тӀад хӀалтӀани гӀаламалда кӀолареб куцалда кинабниги лагасанги рекъезабун, бидурихьалги рижун, инсанасул рукӀа-рахъинги, гӀакълуги, квералги, бохдулги, ай жинда тӀаса цо жо тӀаса камунаниги камилав инсан вукӀунарев, цо жо тӀаде бижанани бугеб къагӀидалдасаги камилав инсан вукӀунарев куцалда кутакалда мухӀканго рижун руго БетӀергьанас нилъ. Гьанже гьагъадин рижизе рижун щибизе БетӀергьанас нилъ рижун ругел? Аллагьас абулеб буго: «Жинца нуж рижун ругила жиндие лагълъиялъе, жиндир лагъзал ругила нуж, жинца нужер хӀалбихьизе, ليبلوكم أيكم أحسن عملا». Нужер кинав гӀамалалъул рахъалъ лъикӀав вугев, лъикӀал гӀамалазе гьунар бугев щив вугевли хӀалбихьизе вукӀине рижун ругила жинца нуж. Гьанже Аллагьас гьедин рижун ругел нилъеца щибха гьабизе кколеб? Кинха нилъеца Аллагьас гьеб гӀибадат гьабизе кколеб? Киса нилъеца гьеб гӀибадат босизе кколеб? Цинги нилъеца ургъун бахъизейищ кколеб? Ялъунани БетӀергьанас нилъехъе малъун кьунищ бугеб? Гьеб суал тӀасан Аллагьас, субхӀанагьу ва тагӀала, авараг витӀун вуго, гӀалайгьиссалам, нилъехъе нилъер исламияб нилъеца гӀибадат гьабизе кколеб, Аллагьасе лагълъи гьабизе кколеб къагӀидаги босун. Кинабниги жоялъулъ радал буца макьидаса вигьун кӀиябго бер ричӀчӀаралдаса къаси кӀиябго бер данде инегӀан нилъеца гьабулебги, гьабизе рес бугебги, дандчӀвалебги, дандчӀвазе рес бугеб кинабниги жо, нилъехъе аварагас бахъизе бахъун, ма, гьале гьал правилабазда, гьаб къагӀидаялда, гьаб къануналда рекъон хӀалтӀила кьун вуго. Масала, чури биххиялъул гьеб жо нилъеда малъун буго, каки чуризе малъун буго, кваналеб къагӀида малъун буго, цинги тӀад ретӀел ретӀизе къагӀида нилъеда малъун буго, цинги мадугьалзабазда гьоркьор рукӀа-рахъиналъул жо нилъеда малъун буго, эбел-инсуда гьоркьор адаб гьабиялъул жо малъун буго, росасул адаб-хӀурмат цӀуниялъул малъун буго, Аллагьас тӀад лъураб паризаяб как баялъул малъун буго, каки чури малъун буго, черх чури малъун буго, цинги аскӀов вугев мадугьаласул хӀакъ малъун буго, диналъул вац-яцасда гьоркьоб гьабулеб хӀакъ малъун буго. Щибниги БетӀергьан Аллагьасги Аллагьасул Расуласги нилъеда нилъее пайда бугеб жоялъул динияб букӀа, дуниявияб букӀа, малъичӀеб жо щун гьечӀо, диналъул яцал. Гьединго гьагъабгощинаб нилъеда малъараб, нилъеда гӀумруялда жаниб дандчӀвалел жалазда гъорлъ нилъее зарал гьабизе рес бугеб, нилъее зарал гьабулеб дуниялалданиги ахираталданиги щибниги жо тун гьечӀо, диналъул яцал. Аллагьасги аварагасги нуж гьелда аскӀоре къаге, гьеб нужее хӀарамаб буго, гьеб нужеца рикӀкӀад гьабе, гьеб нужее карагьатаб буго абун, ялъуни нилъее пуланаб жо гьабуна нужее гӀазаб букӀина абун бицун, нилъ гьал жоялдаса нахъе чӀван гурого. Гьединлъидал нилъеца нилъер исламияб дин лъазабизе ккола. Нилъ ругелъидал бусурбаби, бусурбаби рукӀине бегьуларо бусурбабазул цӀарги бугеб, капурзабазул гӀаднаб гӀамалги бугел чагӀи рукӀине бегьуларо бусурбаби. Гьанже нилъ гьединал чагӀийищин ругила абунани, нилъеца пикри гьабеха нилъер пишаялъул. Нилъер Аллагьасе гьабулеб гӀибадат къокълъун буго гӀицӀаб фаризаяб какалда. Радакье рахъун нилъер букӀунаро, радакье рахъараб мехалъ букӀине кколеб вирд гьаби нилъер букӀунаро. Цинги устарасда къараб вирд нилъеца къватӀанун унаго, телевизоралъухъ балагьун, телефон чӀанкӀезабулаго гьабула. Цинги фаризаяб какалда цере хадур гьарулел камилал азкарал нилъер рукӀунаро. Дол цере рукӀараллъун ругел аварагасул асхӀабзабиги чӀахӀиял чагӀиги гӀадин, какилъе лъугьунеб мехалъ, цо пуланавлъун вугев валиясул рукьалда гангрен, бохалда гангрен багъарараб мехалъ, ИхӀяалда хъвалеб буго имам Гъазалияс, гьанже гъо цебе заманаялъ букӀинчӀелъул гьанже гӀадинаб наркоз, бох жибго жинца кваналеб, турун унеб, цинги унти букӀун, гъо къотӀизе ккараб мехалъ, гъо аскӀор рукӀарал чагӀаз абун буго, нужеца гьесул бох къотӀе, وهو في الصلاة, гьев какилъ вугев хӀалалда, فإنه لا يشعر بشيء في الصلاة. Гьесда какилъ вугеб мехалъ щибниги жо чувство гьесул букӀунарилан абун. Ай, гӀемераб кутакалда жиндица цӀалулелъун бугеб балеб как Аллагьасдехун унго-унгояб къагӀидалда ракӀ Аллагьасде буссун, ракӀ Аллагьасде бухьун баялъ, жиндир бох къотӀулеб хӀал цинги гьесда лъаларилаги абун, къотӀун буго гьесул бох какилъ вугеб мехалъ. Гьесда кигӀан дагьабниги шугӀур, чувствовать гьабун гьечӀо гьесда бох къотӀи. Гьагъадинаб къагӀидалда цере рукӀарал чагӀаз как балеб букӀун мехалъ, цинги фариза какалда хадур гьалел, цере хадур гьаралел суннатал, цинги радал бакъанда гьарулел аврадал, цинги гьагъал гущина гӀибадаталъун нилъеца гьабулеб жо буго, цинги гӀицӀалъун бугеб гӀемерисев чиясул жоха фаризаяб как. Эбги баларелги лъугьунел руго нилъер цо-цо наслаби. Фаризаяб какго баларел лъугьунел руго. Цо-цояз суннатал как гьаралел руго. Гьанже гьагъал нилъеца дуниялалъул магӀишат гӀуцӀула, диналъул яцал, цинги сордоги тун, къоги тун, къаси-къад чӀечӀого ургъизе ургъун, гӀемераб гъинги захӀмалъиги баччун, нилъеца дуниялалъул магӀишат гӀуцӀула щибизе? Ялъунани яс рукъалде кьезе, ялъунани васасе чӀужу ячине, ялъунани рукъ базе васасе, нилъеего базе рекӀунеб машина босизе, ахиралда гьаб дуниялалъа ворчӀунгутӀи лъараб мехалъ, хвараб мехалъ хадуб гьабизе. Гьанже гьагъаб жо щибизе нилъеца гьабулеб? Щибизе нилъее бокьулеб гьал нилъер лъималазе рукъалде кьолей ясалъулги матакъай букӀине, цинги чӀужу ячунев васасулги минакъайги букӀине, рекӀунеб машинаги букӀине, гъосул хъулухъги букӀине, гьаб щибизе бокьулеб? Гъосда унтичӀого букӀине, гъосда къо бихьичӀо букӀине, гъосде захӀмат тӀаде щвечӀо букӀине. Гьанже гьагъаб, амма гьаб дуниялалъул дагьал рикӀкӀаралъун къо нилъер уммат буго бищун умматазул гӀумру къокъаб, 60 сон буго гьоркьохъеб гӀумру нилъер умматазул. Гьеб къокъаб дуниялалъул заманалда жани гьагъал лъималазда къо захӀмалъи бихьичӀо букӀине нилъеца гьезие гьебгощина гьабизеги гьабун, цинги черхалда гӀузруги ккун гьабун магӀишат кьола кодобе. Амма абадияб, жиндир нахъаса къотӀи гьечӀеб абадияб рукъалда жаниб, гьезда захӀматги къоги бихьичӀого букӀине гьагъазе кьолеб жо нилъер цӀадахӀлъун буго. Нилъеда Аллагьасги абула букӀадго: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», нужеца нужгоги, нужер агьлу-хъизаналги жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунейила. Кинаб жужахӀалъул цӀайила гъоб? «وقودها الناس والحجارة», жиндир цӀатари гӀадамазул чурхдуздаги ганчӀаздаги тӀад жиб гьоркьараб. Гьагъаб цӀаялдаса цӀунейилавун. Гьанже гьагъаб цӀаялдаса цӀунараллъун ругел лъимал нилъер лъугьине кканани, нилъеца лъималазде кӀвар кьезе ккола, гъозие тарбия кӀвар кьезе ккола яс рукъалде кьеялдасаги васасе чӀужу ячунеб мехалдасаго байбихьун. Кин? Васасе чӀужу ячунеб мехалъ иман бугеб, дин бугеб, цинги Аллагьасаса хӀинкъарав, Аллагьасул нух ккурав чиясе гъоркьиялдалъун. Гьединго яс гьаризе вачӀараб мехалъ, тӀоцебе гъосул рекӀараб машинаги бугеб хъулухъги, цинги кьибил тухумги гьав жо хал гьабичӀого, Аллагьасда хӀинкъиги, тӀабигӀатги, гӀамалги хал гьабун. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нужехъе вачӀараб мехалъ нуж жиндир диналдаги тӀабигӀаталдаги разияв чи, нужеца гьесие яс кьейилан абун. Гьагъадин диниял яс кьолев чиги, васасе ячуней гӀаданги диниял тӀалаб гьабиялдалъун. Гьеб буго тӀоцебе нилъеца нилъер лъималазе тарбия кьеялъул тӀоцебесеб гали. КӀиабилеб гали буго, цинги гьагъал лъади-росал данде гьарулеб мехалъ, нилъеца Аллагь разияб гуреб гӀамал, Аллагь разияб, Аллагьасул шаргӀалда хӀарам гьабураб жо, гьел данде гьарулеб бакӀалда гьабизе бегьунгутӀи. Гьел данде гьарулаго нилъеца бихьинаб цӀуяб жинсги жубанани, цинги Аллагьас хӀарам гьабуралъун бугеб, цинги гьекъел-мехтелги гьениб гьабунани, бихьинал цӀуял жубан расандиги гьениб гьабунани, черх гьан къватӀилъурал чагӀи руччабиги данделъанани, цинги гьел цадахъ расандани кучӀдулги ахӀанани, цинги гьеле гьеб жо ккола нилъеца кьучӀлъи гъозул хъизаналъе. Гьеб жо ккола нилъеца гъоб гъветӀ чӀолеб буго нилъеца, гъветӀ чӀеялъул мисалалда буго жо. ГъветӀ нилъеца чӀолеб мехалъ, диналъул яцал, гъветӀ чӀола бищун ракьги хӀалтӀулеб, гъветӀалъеги данде кколеб условияги бугеб, цинги гьагъадинаб бакӀалда чӀола. ЧӀараб мехалъги цебе кавухъе чӀун толаро, гъолъе букӀине кколеб ямаги бухъула, жаниб балеб удобрениеги бала, сверуса бакӀги гьо гьабула, гьагъадинаб хъулухъ гьабуларищ гъветӀ чӀеялъе? Щибизе нилъеца гъветӀ чӀолеб мехалъ гьаб хъулухъ гьабулеб гъолъе? Гьаб гъотӀоца нилъее тӀад пихъги бан, пихъалдаса нилъее мунфагӀат босун пайда кьезе букӀине. Гьагъаб жо жо буго нилъеца лъади-росал данде гьарулеб мехалъ, гьагъал чагӀаздаса къватӀир лъугьаралъунги, гьагъазул жодорго гӀумруги талихӀаб букӀине, гъозул лъугьарал наслабиги баракат бугел рукӀине кканани, нилъеца гьагъаб гъветӀ чӀолеб мехалъ гьабулелдасаги 10 нухалъ, 100 нухалъ, 1000 нухалъ цӀикӀкӀараб кӀварги кьун, гьагъаб данделъулеб процессалда тӀаде кӀвар кьезе ккола. Гьагъаб жо нилъеца мугьмалго танани, гьагъаб бакӀалдаса байбихьула нилъер лъималазул, гьагъал данделъарал лъималазе гьарурал наслабазул тӀабигӀат-гӀамалги, гъозул рукӀа-рахъинги. Гьанже гьелдаса хадуб, гьагъал лъади-росал данделъун хадусала кӀвар цӀикӀкӀараб букӀине ккола нилъер. Цинги сунде хӀалалаб ургьибе лъимер, чӀужуялда ургьибе лъимер ккаралдаса нахъе хӀалалаб ризкъи кванаялде. Аллагьас хӀарам гьабураб жо кваначӀого букӀиналде кӀвар кьезе ккола нилъеца. Щайгурелъул, нилъеца кванаралъун бугеб квиналдаса рижулила нилъер тӀабигӀаталил абулеб буго. Ургьиб бугеб лъимаде гьагъаб эбелалъ кванаралъун бугеб цинги тӀагӀамалъул тӀабигӀат, хӀалал-хӀарамалдалъун тӀабигӀат бахуна. Цере рукӀарал лъикӀал чагӀазул руччабаз сапаралда унеб мехалъ, магӀишат тӀалаб гьабизе къватӀир рахъун инеб мехалъ, жодор росабазда абулеб букӀун буго: «Я, нижер росаби, нижеца гьаб дуниялалъул ракъи-къеч хӀехьела, нижеда кӀвеларо жужахӀалъул гӀазаб хӀехьезе, чӀобого рачӀананиги нуж хӀарамаб жо босун нижеда аскӀор рачӀунгейилан», – абун. Жакъа нилъер кинаб букӀунеб, диналъул яцал, нилъеца абулищ гьеб жо? Нилъеца цӀехолищ? Киса бачӀун бугищали пикриго гьабулищ? Гьанже гьеб хӀалалаб жо кванай ургьиб лъимер ккараб мехалъ, гьеб жо буго лъимералъе воспитание кьеялъул кӀиабилеб гали. ТӀоцебе лъикӀал эбел-эмен тӀаса рищи, кӀиабизе гьагъал данделъулеб заманаялъ Аллагьасул шаргӀ цӀуни, лъабабилеб цинги ургьибе лъимер ккараб мехалъ, цинги хӀалалаб ризкъи кванай. Гьелда хадуб кӀвар кьезе ккараб жо буго, гьаб лъимер гьабураб мехалъ тӀоцебе гьагъаб лъимералдалъул гӀиналда рагӀизабулеб жо букӀине ккола Аллагьасул калам, Аллагь абураб жо, ла илагьа иллаллагь абураб калима. Гьанже гьагъалда хадуб гьагъаб лъимералда цӀар ахӀизе ккола берцинаб. ЦӀаралда бугеб цӀарал, нилъеца тараб цӀаралъул тӀабигӀат росулила абула лъимералъ. Нилъер аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, ругел цӀарал рикӀкӀанани, 201 руго аварагасул цӀарал, 1000 ругел абулелги руго цинги гӀалимзаби. Гьел цӀаразда гъорлъ киналниги руго: МухӀаммадун, жив киналниги рахъалъан веццарав, АхӀмадун, цӀикӀкӀун веццарав, ТӀайибун, лъикӀав, абун гьагъадин рецци, лъикӀал тӀабигӀатал, лъикӀал магӀнаби жанир рачаралъун руго гъодинал цӀарал. Гьагъадинаб лъикӀаб цӀар тезе ккола лъимералда. Хадубги, диналъул яцал, суннатаб буго гьаб лъимер гьабураб мехалъ, гьаб лъимералъул ургьибе цо лъикӀав Аллагьасе хӀинкъарав валиясухъеги вачун, цинги гьагъаб чамарсакӀ букӀунаан аварагасул заманаялда, чӀамизеги чӀамун, хӀацӀугун жумараб чамарсакӀ эхеинабулаан лъимадуе, щибизе, гьагъаб эхебе араб гьуинаб хӀацӀуялъулдалъун тӀабигӀатал гьуинал, берцинал тӀабигӀатазул чи гъорлъ иналъул магӀнаялда. Гьанже гьагъалдасаги хадуб, нилъер умумуз абулеб букӀараб жо, гьагъаб лъимер кинида бараб мехалъ, Ла илагьа иллаллагь абураб калима гьагъаб кини кӀибикӀулаго кутакалда тӀачӀи гьабулаан нилъер умумуз. Жакъа гьеб жо нилъер жакъа бугеб гӀелалъул руччабазулъа лъугӀун унеб буго. Лъимер кинида лъолеб гӀадатго гьечӀо, цинги коляскаялда, гьаваялда делилев гъужуялда качелалда тӀалъун лъимерги букӀунеб буго, цинги гъолъие гьанже цоги кӀиабизе хадусебги гъоб гьагъаб лъимадул тӀабигӀат лъикӀаб лъугьиналъе бугеб гӀилла. Гьагъаб лъимадуе кӀиго сон базегӀан Аллагьас бихьизаб буго керен кьезе, эбелалъул рахь кьезе. Гьаб эбелалъул рахь кьеялдалъун гьагъаб лъимералда жанибе гӀакълуги, цӀубайги, памятги гьагъаб жо развивать гьабулеб буго эбелалъул рахь кьеялдалъун. Нилъеца гьебги рехун тун жакъа хӀукуматалъул киса сундул гьабурищ лъаралъунги смесал гьел жал руго нилъеца лъималазе кьолел жал. Гьел жалазда рекъарал тӀабигӀатал лъугьинарищ нилъер лъималазул? Гьеле гьебги кӀвар кьезе ккараб жо буго. Гьелдаса хадуб, гьел лъимер цинги балугъалде, гӀакълу лъаялде кӀалъазе байбихьиялде данде, гьаб лъимералда гӀемер Аллагь абизе малъун, ла илагьа иллаллагь абизе малъун, тӀоцебесеб калима Аллагьасул цӀар рехсей ккезабиялде кӀвар кьезе ккола нилъеца. Гьагъаб тӀоцебесеб калима абулеб буго, ахирисеб калимаги гьагъаб гӀемерисезул лъугьунила гьадин тӀоцебе жинца абураб калима. Ахирисеб калима ла илагьа иллаллагь бугев чи дахалал жанна абу аварагасул хӀадисги буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Алжаналде унила ахирисеб калима жиндир цинги ла илагьа иллаллагь ккарав чи. Гьанже гьагъаб кӀалъазе лъаялде данде гьеб малъизе ккола. Гьанже гӀакълу лъаялде щвеялде данде гьагъаб лъимералда хӀалал бегьулеб, бегьуларелъун бугеб жо, нилъер тӀабигӀат-гӀамалалдалъун нилъеца гьагъаб лъимер куцизе ккола, бегьулебги бегьуларелъунги жоялде. Ай, квешаб жо гьабулеб ккараб мехалъ, хӀалкъай бихьизабун, жинго нахъегӀан къан, гъолдаса лъутизабун, хӀас абун, гьагъадин цинги нахъегӀан къазабун. Мисалалъе, бухӀаралъун бугеб печалъул конфоркалда тӀад квер хъвалеб бихьани нилъеда лъимералъ. Нилъеца щиб гьабулеб? Гьаракь кӀанцӀун нилъеца лъимер нахъе чӀваларищ гъолдаса? Гьагъадинго квешаб жо гьабулеб бихьараб мехалъ, гьаб лъимер, гьаб цӀаялда тӀад квер хъвалеб бихьараб мехалъ гӀадин гьаракь кӀанцӀун нахъе чӀвазе ккола. Щай? Гьаб бухӀараб жо тӀад квер хъвараб мехалъ дагьал къояз сагӀатаз кверал рухӀила гъозул. Доб хӀарамаб жо гьабураб мехалъ, абадиялъ Аллагьас черх бухӀила гъоз жужахӀалъул цӀаялъ гъозул. Гьалдаса цӀунизе рукӀине гъол. Жакъа нилъеда исламалъ малъулеб жо буго, гьитӀинаб лъимералда эбел гурхӀулелдасаги БетӀергьан Аллагь лагъасда гурхӀел Аллагьасул цӀикӀкӀараб бугилан абулеб буго. Цинги нилъ гьагъаб жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунизе рукӀине гьагъалъул нух жужахӀалъул цӀаялдаса цӀунилеб къагӀида буго БетӀергьанас нилъехъе малъун кьун. Нилъеца гьагъаб хӀарамлъиялдаса цӀунизе ккола. Хадуб, 7 сониде лъикӀаб квешаб батӀа бахъизе лъалеб, живго жиндаго кваназе лъалеб заманалда данде, гьаб лъимералда как, алхӀам малъун, атахӀият малъун, как базе малъун, гьагъаб жо малъизе ккола, какалде ругьунабизе ккола. Аллагьасул цӀарал малъун, Аллагьасул сипатал малъун, Аллагьасде иман лъулеб къагӀида малъун, иман-исламалъул аманту биллагьи малъун, гьел рекӀехъе лъазаризе тӀамун, нилъецаго ахӀун, цинги гьагъаб гьитӀинаб лъимералъ нилъеца рокъойиги эбелалъ ахӀула рагӀулеб бугонани, Аллагьасул сипаталги, иман-исламги, цинги аварагазул сипаталги, малаикзабазул сипаталги, Аллагьасе иман лъолеб къагӀидаги, гьазда рагӀуле-рагӀулеб бугони, цӀаличӀонаниги жододаго автоматически рекӀелъе босун рекӀехъе лъараб батула гъозда гъоб. Гьагъаб жо буго гъозул дальнейший гӀумруялъе вагьабиязулги дора ругел, цоги-цогидал батӀи-батӀиял чеченазул чагӀазда гъорлъе ккеялдаса гъол цӀуниялъе бугеб кутакаб щулияб фундамент буго, гьаб лъимералда гӀакълу лъай щвеялда данде, ла илагьа иллаллагь рагӀизабун, Аллагьасул иман лъолеб дица, дир Аллагьасе абураб гьагъал сипатал рагӀизарун ахӀулел, цинги аварагзабазул сипатал рагӀизарун, дир БетӀергьан Аллагьила, авараг МухӀаммадила, Бичас дида тӀад гьабураб дир дин динул исламила гьагъаб жо ахӀулел рагӀизабун, гьагъаб жоялда гъол гӀакълу лъаялда щвеялда данде куци, гьеб буго кутакалъун бугеб аслияб фундамент нилъер лъималалъ лъикӀалъ лъугьиналъе. Нилъее, диналъул яцал, нилъ цереса араб мехалъ, нилъеда хадуб жодоца гьабуралъун бугеб гӀамалалъул, кинабниги гьабураб гӀамалалъул кириги бачӀунел, радал бакъанида къулгьуялдеги хьвадулел, къулгьуялде хьвадизе щвечӀониги кигӀан рикӀкӀад рукӀаниги цӀалун нилъее дугӀа-алхӀам кьолел лъимал рукӀинищ бокьунеб жакъа гьикъатӀиялда эбел-эмен хвараб мехалъ росдаги рачӀун, цо кӀиго-лъабго къоялъ жого шагьаралда гӀахьалдаги унел, цинги эбел-инсуда Аллагь гурхӀаги мунагьал чураги абизе лъаларел лъимал рукӀинищ бокьунел? Жакъа нилъеца нилъер бугебщинаб черхалъул сахлъиги кьун, дуниялалъул магӀишатги кьун гӀезарурал лъимал, нилъ хвараб мехалъ неблагодарный, нилъее пайда гьечӀеб, нилъее баркала гьечӀеб лъугьунги лъугьунел руго нилъеца гьаб рехсараб куцалда лъималазе тарбия кьеде кӀвар кьечӀеб мехалъ. Гьелдаса хадуб гьал лъимер анкьусун бараб мехалъ гьалда какги малъила, кӀалги малъила, хӀалал-хӀарамалдасаги нахъе чӀвала, паризаябщинаб жоги малъила, хӀарамаб жоги малъила. Гьаб жо гьабейилан абун, гьесизабун, гьесизабун, гьесизабун гьавила, 15 сон бараб мехалъ гурого тӀаде гьечӀонаниги, анкьусун бараб мехалъго нужеца амру гьабе, малъейилан абулеб буго аварагас нилъеда, гъол лъималазда какги, кӀалги, хӀалал-хӀарамги, 15 сон бараб мехалде гъол ругьунлъун автоматика лъугьине букӀине гъозул чорхол. Жодоцаго гьабулеллъун лъугьине рукӀине. 10 сон бараб мехалъ, жеги таклиф тӀадаб заманалде щвелалде 10 сон бараб мехалъги гьез гьеб гьабула гьечӀонани, нужеца гьел кьабейила гьел хӀинкъизе рукӀине, гьеб гьечӀо букӀине как-кӀал теялдалъун, хӀарамаб жо гьабиялдалъун. Гьагъаб жоялда нилъеца кӀвар кьезе ккола. Хадубги, нилъеца гьагъал лъималаз бегьулареб, хӀарамаб жо гьабураб, ялъуни цо гьукъараб гӀадаталда неччелеб, нилъ эбел-эмен, дур васас пуланаб жо, ясалъ пуланаб жо гьабугилан абураб рагӀараб мехалъ, нилъ эбел-эмен неччезе ккараб жо гьабун батараб мехалъ, тӀоцебесеб иргаялда эбелалъ инсуда лъалалде лъазе течӀого гьаб лъимералда гьаб бегьуларилан абун берцинаб къагӀидалда малъизе ккола. Гьагъаб жо гьанже кӀиабизеги гьабун батанани, дица мун инсуда бицина, инсуда бицина абун хӀинкъизе ккола. Амма инсуда бицинилан абун абураб рагӀиялдаса лъимал хӀинкъизе ккани шартӀ буго, жиндицаго гьагъав рокъов вугев росасул адаб гьабула бихьи. Эбелалъ, Аллагьас бижараб къоялъ эбел инсуда тӀад данде кӀалъалиги йихьулей гурони, дагӀба-рагӀиялдаги йихьулей гурони, цохӀониги инсул рагӀи битлъахъизе эбелалъги биччала бихьулей гьечӀонани, гъов лъимералъ дуца инсуда бицинилан абунаниги инсудаса гъоб хӀинкъуларо. Инсудаса лъимер хӀинкъизе ккани, лъимералъул бадиб инсудаса хӀинкъулеллъун жийго йихьизайизе ккола, инсул адаб гьабулеллъун жийго йихьизайизе ккола эбелалъ лъимералда. Бихьизабулей гьечӀонани, инсуда адаб бугел лъималги лъугьунаро, гъол ясал лъимал ругонани, росасе рукъалде кьураб мехалъ, гьагъаб жинца нилъер рокъойги эбелалъ инсул цӀунулеб бихьараб гӀадинаблъун гурони адаб-хӀурмат цӀунуларо гьагъа ясал жиндир росасул, гьелдалъун гъозул дальнейший гӀумруги, никахӀги, ригьин-цӀаги биххиялъе сабаблъун ккола гьеб адаб цӀунунгутӀи. Гьеле гьеб жоги цӀуничӀого, жиндир ясалда жакъа зулму гьабулеб буго, цинги гьаб гьабизе тӀамулеб буго, доб гьабизе тӀамулеб буго абун, гьагъаб нахъаса бицунеги рукӀун нилъ. Гьагъал нилъер лъимал, цинги гьагъабгощинаб расходги гьабун нилъер рукъалде кьула лъималазе, нилъее къваригӀун бищун нилъер рохарал рукӀине ккеларищ, гъол лъимал хъизан-рукъалда тӀубараб мехалъ, талихӀалда рохуца холго рохалилалъун бугеб данделъи гъозул бугони инсулгун, росасулгун. Гьагъаб жо букӀине ккани, нилъеца гъол рокъосаго инсудаса хӀинкъулеллъун ругел, йигоги йихьизавун, васги вихьизавун, гьеб мехалъ, мисал, рокъов вихьулев вугонани, гъой, гъов лъимералда васасда масал вихьулев вугонани рокъов, цинги эбелалда, эбел инсуда дандеги кӀалъалеб, инсуца абураб цониги рагӀиги битине биччалареб, инсуца лъималазе замечание гьабураб мехалъ, те гьеб жо гьес гӀангурони гьабичӀеб жо гьабуларогойищ гӀадамазул лъимал рукӀуни абун, гьагъаб жо защищать гьабулев вихьулев вугони, гьагъав васасе чӀужу ячараб мехалъ васасулги лъугьуна, дов эбелалда цеве гъов эмен вугев гӀадинав тӀепук. Гьанже жиндир чӀужуялъул хӀатӀикье гъовги уна, гьанже чӀужуялъул кверщаликь вас вихьараб мехалъ хӀехьезе кӀвечӀого, гьав васасул эбелалъ байбихьула ракь нахъа-нахъа чӀвазе. Гьанже ригьин биххула азул. Гьагъадинаб жо ккечӀо букӀине кканани, цинги нилъеца аслияб кӀвар буссинабизе ккола гьагъал лъималазда, лъималазул, ясазул, васазул батӀалъи гьечӀого хъизан-рукъ даимлъиялъе шартӀ буго, гьагъаб нилъеца рокъоб чӀужуялъ росасул адаб гьабулеб бихьи. Росасул адаб гьабулеб бихьанани чӀужуялъ, ясалъ жиндир нахъ хадуса жиндир вугевлъунги росасул адаб-хӀурматги гьабула, адаб-хӀурмат гьабураб мехалъ росас гьагъаги рокъоги хьихьула, талихӀаб рохел гъозулги букӀуна. Гьанже гьагъав росасул адаб гьабуле, инсул адаб гьабуле эбел йихьичӀеб мехалъ, гьадин вукӀине кколев чи вугин ав рос, эбелалъул малъа-хъвай, чӀужуялъул малъа-хъваялда гъоркьайила ккун, тӀепун чӀужу ячараб мехалъ гъо васги чӀола, вас гъодин теларила, хӀехьоларила эбелги чӀола, гьаб ригьинги биххула, лъималги бесдалъула. Гьаб жоялъе аслияб кьучӀ лъолел чагӀи кколел руго, диналъул яцал, руччаби. Гьеб цо. КӀиабилебги, нилъеца гьаб какалъул суал кутакалда кӀвар гьабичӀого толеб буго, диналъул яцал. Нилъер как рагӀанани, имамасухъе вачун цо цӀаланани нилъер алхӀам, атахӀият батулеб буго, Гьаб жоги АлхӀам-АтахӀиятищ бугеб, гӀараб мацӀищ бугеб, гӀажам мацӀищ бугеб, щиб жо бугеб лъалареб магӀнаго гьечӀо жо цӀалулеб буго нилъеца. Щай нилъеца гьаб цӀалулеб бугеб? Гъоб нилъер мунагьал чураял эбелаз, кӀудиял улбуз, гъоб гӀурус хатӀалда, алфавиталда хъваралъун бугеб АлхӀам-АтахӀиятги кодоб кьун гьаб жоялда куцарал нилъ, гьаб жо гӀемер цӀалун, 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 гъоб жоялъе износги кьун, цинги гьаб жо буго нилъер жагъаллъун магӀна хисулеб жо. ГӀараб мацӀалда магӀна хисулеб хӀалалда цӀалараб жоялъул, цинги, мисалалъе, АлхӀамалъул буго, АлхӀамалъул букӀуна хасаб магӀнаги, хасал хӀуруфалги. МагӀна хисани, гъоб АлхӀам малъуларо. АлхӀам буго какалъул рукну. Мисалалъе, бетӀер бугеб гӀадин черхалъул, тӀубараб камилаб черхалъул рукну, бетӀер гьечӀунани, цинги тӀубараб пайда бугеб полноценный черх инсанасул букӀунар гӀадин, какалда гъорлъ бугеб цо рукну, 13 рукну буго какил, гъозул аслияб рукналдаса цо рукну буго АлхӀамги. Гьеб АлхӀам малъичӀунани гъов чиясул, гьав чиясул какги малъуларо. Как букӀунаро гъов чиясул. Гьединлъидал гьаб какалъул жо нилъеца мухӀкан гьабизе къваригӀун буго. Жакъа нилъее Аллагьас кьун, цинги имамзаби руго, цӀаларал руччабиги руго нилъее гьаб заманалъ кьун, цинги гьаб цо цӀехезе цӀехон лъазеги гьабун, нилъер АлхӀам-АтахӀиятги битӀизабун гьаб как къачӀазе къваригӀун буго. Цойги гьаб заманаялда гӀемер ругьунлъулел руго нилъер как-кӀал гьечӀел ясал-васал. Как-кӀал гьечӀого гъол ясал-васал, цинги гӀун рачӀунел ругеб мехалъ, как-кӀал буго нилъер тӀабигӀатал. «Инна салата тангьа гӀанил фахӀшаи вал мункар» абураб Аллагьасул аят буго. Какалъ чӀвалила чи къабихӀабги, мункарабги, рокьукъабги, инжитабги бижаз нахъе. Какги кӀалги гьечӀеб мехалъ, чи цӀунулеб, хӀарамалдаса цӀунулеб къолден гьечӀеб мехалъ, тӀад къолден гьечӀев чи рагъде анани, речӀараб чӀоралъ яги туманкӀалъ гъов чи чӀван рехулев гӀадин, гьаб как-кӀал хӀарамалдаса жив цӀунулеб оболочка как-кӀалги гьечӀого гъой шагьаралде къватӀиве виччан тараб мехалъ гъов чи, гъора ратулел руго гъосда анаша бухӀулелги, гъора ратулел руго гъосда хъахӀбалъи гьабулелги, гъора ратулел руго гъосда чи чӀвалелги, гъора ратулел руго гъосда цӀогь гьабулелги чагӀи, гьагъал чагӀазул тӀабигӀатги босун, гьагъаб бикъа-хъамиялдаги, хъахӀбалъиялдаги, цӀогьалдаги даимлъун гьагъалда гъорлъ хутӀун унев вуго гъов чи. ХӀарамалдаса гъов лъимал цӀунизе ккани, гьаб какалде кӀвар кьезе къваригӀун буго нилъеца, какалде. Как бачӀого, мисалалъе, хасго, гьанже нужеда бицунги батила, гӀалица гӀадат битӀилан буго гьаниб, районалдаго гӀадат битӀилабизе ният буго нижер, гьагъаб рукъалде кьолей ясалъги, чӀужу ячуней васасги хасаллъун ругел жал руго рихьизарун, гӀалица нужеда рицине гьел, кьунги ратила цо-цохъе кьунилеги абун букӀанас, гьагъал жал лъазаризе ккола. Шагьадаталъул магӀнаги лъазабизе ккола, Аллагьасда иман лъеги лъазабизе ккола, аварагасда иман лъеги лъазе ккола, къокъаб къагӀидалда, первый необходимый минимальный жо бусурманчиясда лъазе лъачӀого чара гьечӀеб. Гьагъаб жо нужеца рукъалде кьезе гӀилалда ясазда, мадрасалде ритӀунниги, гьадинго рокъоб хъван гӀалихъа босун лъазабизе тӀамунги гьагъаб жо лъазабе, гьагъаб жо лъачӀого гӀалица нужер ясазе магьари лъезе гьечӀо. Васазеги лъезе гьечӀо. Щай? Гьагъаб жо буго, магьарилъун данделъулеб заман буго, гьадул цӀияб гӀумру байбихьулеб заман, цӀияб гъветӀ чӀолеб мехалъ лъикӀаб бакӀ байбихьулеб гӀадин, гьав дибир руго нуж, кӀванагӀан нуж лъикӀал, нужги нужер наслабиги лъикӀал лъугьине, гъоб гъветӀги лъикӀаб лъугьун, гъветӀалда пихъги лъикӀаб лъугьине, гъоб хьиндалаз тӀалаб гьабулеб гӀадин, нужги нужер наслабиги лъикӀал лъугьинариялда тӀад хӀалтӀулел чагӀи руго гьал имамзаби. Гьагъаз лъура гьагъаб нух, нужеца гьагъаб жо ккве, кутакаб кӀвар кье гьагъаб жоялде. Цоги руччабазда гьоркьоб цинги тӀибитӀаралъун бугеб жо буго, жакъа къоялъ битлъанхъараб кутакалдалъун бугеб гӀадаталъул гьаб чӀужугӀаданлъиялъул даражаги тун, руччабаз тӀалаб гьабулеб буго бихьинчиясулаб, росасулаблъун бугеб функцияби гьазал хӀаз тӀаде росизе. ЧӀужугӀаданалъул чӀужугӀаданлъиги, чӀужугӀаданлъиялъул берцинлъиги букӀуна чӀужугӀаданалъул бугеб пишаги ккун чӀун йигогӀан заманаялъ. ЧӀужугӀаданалъул бихьинчиясулги бихьинчилъиги гъосул берцинлъиги букӀуна бихьинчиясул тӀабигӀат гьамал ккунгогӀан заманаялъ. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гӀемерисел гьал гӀадатал руго руччабаз гӀезарулел жал, ригьин-цӀиялда гьоркьоги гӀадатал руччабаз ургъула, хол-хобалда гьоркьоги гӀадатал руччабаз ургъула, цинги ригьин биххиялъеги кьучӀда эл рукӀуна, дандраялъеги кьучӀда эл рукӀуна, ясал хъамулеб мехалъги улбул рекъон ратула, гӀемерал ккараб бакӀалда рихьулел жалха. Гьанже аварагасул хӀадис буго, киданиги жодор бетӀералда тӀад чӀужугӀадан йигеллъун вугеб къавмалъул квешел батичӀила абун. Гьанже, мисал, нужеца пикри гьабе, нилъер ригьиналъул лъун буго жо, ригьназул. Цо яс абизе анани, цо кӀудияб делегация ине кколеб буго нилъер. Гьанже гьаб кӀудияб делегациялда цадахъ цо кӀудиялъун бугеб данделъи гьабизе кколеб буго. Хадув гъо яс абураб мехалъ, гьанже букӀунеб буго цо церемония баргъич холел абун. Гьагъа баргъич холеб бакӀалда, БукӀунеб буго кӀудияблъун бугеб комиссия гӀадин жоги букӀун, гьаб жо оценить гьабулеб. Гьабалде вачун вуго цо чагӀаз гьагъав яс абурав вас вачунев вуго цадахъ маргъич хезе. Гьагъаб жо ягъарин. Магьари лъечӀеб мехалъ, чияр бихьинчиги, чияр чӀужугӀаданги данделъизеги хӀарамаб мехалъ кквезе ккун гъолъул килищалда тӀад баргъич хезе гьагъаб жо тӀами, эбел-эменги рекъон, улбулги рекъонха, бихьиналде гъура рукӀунаро баргъич холеб бакӀалда къанагӀатги. Гьагъаб жо гьабизе тӀами, гьагъаб жо нилъер гӀакълу бугищ? Гьанже гьагъаб баргъич холеб бакӀалда гьабулеб буго гьагъабгощинаб гӀемераб расходги, церемонияги, квинтӀехги. Гьагъаба гьанже бахӀарай ячунеб мехалъ, Аллагьасул амруялда гьаб вачун, дибирасухъе рилълъун, кӀиго-лъабго рагӀиги абун, цинги ясги, яс гуро, васги, ясалъул эменги, кӀиго нугӀги, имамги данделъун гьабалда гӀакъдги гьабун, дугӀа-алхӀамги гьабун, тӀубазе рес бугеб бакӀалда нилъеца данде ракӀалулел рущинал чагӀиги, цере хадур рукӀунел колоннабиги, колоннабазда машинабазда рукӀунел кӀазалги ботӀрода тӀасаги рахъун. БотӀрода чӀвачӀого машинабазда чӀвалел кӀазалги. Гьагъаб церемония, гьагъаб жо щиб жо? Гьанже тӀай жоялъе жиб-жиб гьагъа яс абун йигогӀан заманаялъ, цинги щибаб праздник, бусурманаб букӀа, капураб букӀа праздник бачӀараб мехалъ, гьагъаб жоялъе цо кьезе кколеб сайгъатги, баркизе кколеб жоги, гьагъал жал, гьабалда нагагьлъун цо тухлъи кканани, биххулеб гъоб абиги ригьинги. Гьагъаб жо нилъер гӀакълу бугищ, диналъул яцал? Гьагъаб жо щибизе гьабулеб жо? Гьагъабалда цере гьарулелъунги киналго расходал, гьагъал лъади ясги васги данделъараб мехалъ хадур гъозие, хадур рокъобе гьабун танани, гьагъаб пайда гъозие. Гьагъаб жоялъул пайда цӀикӀкӀараб букӀинараб нилъее. Жакъа нилъеда лъалечӀо, чӀегӀераб къоги бихьун, Россияги гӀантӀун, къед гьабулес кӀиябго рукьаласа батӀалъизегӀан гамачӀги буххун, гъобги беккун, штукатурка гьабулес гьебги захӀматги бихьун, гӀетӀги чвахун, рокъоб бачӀараб гӀарац руччабаз гьагъа гӀадатазда хадуб хьан, я лъималазе пайда гуреб, я жодойго пайда гуреб, я ахираталъул пайда гуреб, гьагъав росасул гьагъаб гъин, гьагъаб гӀодобай, гьагъаб жо гӀакълу бугищ гьагъаб жо? Гьагъаб жоялъе нилъеца гӀорхъилъи заман щун гьечӀищ? Дов аварагасул заманаялда, гӀалайгьиссалату вассалам, цо аварагас абун бугоха, гьаб ХӀижаз ракьалда дила бищун гӀакълу бугей 1000 чӀужугӀадан данде гьайила. Гьаюн вуго 1000 бищун гӀакълу бугеб, тадбир бугеб, опыт бугеб, кӀалъазе махщел бугеб цӀодорал руччаби данде. Гьезда гъорлъасаги 100 тӀаса йищейилан абун буго. Йищун вуго 100 тӀаса. Гьезда гъорлъаса йищейилан 10 тӀасайилан абун буго. Йищун вуго 10 тӀаса. Гьанже 10-ялда гъорлъаса лъабго йищейилан бищун тадбир бугейилан абун буго. Йищун вуго лъабго тӀаса. Гьанже гьел лъабалда гъорлъасаги бищун цее ккарай гӀакълу бугей камилай йищейилан абун йищун вуго цояй. Гьанже абун буго, гьанже мун кканилаха гьаб ХӀижаз ракьалда бищун гӀакълу бугей гӀадан, йилъайила жодое имамлъи гьабизе цее. ПащтӀан цее йилъун вуго гӀадан бихьиназда цее имамлъи гьабизе. Ягъари, рокъов вугев нилъерго лъим вас, чӀужугӀадан жинцаго гьавурав васасе имамлъи гьабун, чӀужугӀадан эбелалъ имамлъи гьабун, вас нахъа чӀун жамагӀат бегьулищ, как бегьулищ? Бегьулищ гьале гьедин гьабизе? Бегьуларогури. Гьагъаб жинцаго гьавурав васасе имамлъи гьабизе бегьулареб чӀужугӀаданалъ. Жакъа нилъер росалъ ругещина жамагӀатал халуцӀазе лъугьунев вугеб мехалъ. Диналда, диналъ бегьулеб букӀарани гьагъаб жиндирго васасе имамлъи гьабизе ихтияр кьелароанищ? Гьагъаб жо нилъеца гьабизе бегьилищ? Гьагъаб жоялъе нилъее гӀорхъилъизе ккеларищ гьагъаб жоялъе? Гьелда гьебго мисал буго хвел-хобалъулги. Гьум нилъеда малъула мад нилъеда абулеб гьечӀелъул, нужеца нужерго мал, нужерго лъималазда хадуб пайда бугеб бакӀалде хвезабугейила гуро нилъеда имамас абулеб бугеб. Ялъуни нужеца нужерго мал, нужер хваралъун вугев чиясда хадуб гьабуге, гъосе пайда бугеб бакӀалдала гуро абулеб бугеб нужеда. Нужеда абулеб буго имамас, нужеца нуж бетӀергьанаб, нужеца гӀемераб гъинги гӀетӀги тӀун, нужеца зарабатывать гьабураб мал, нужеца нужее дуниялалданиги диналданиги кибниги пайда гьечӀеб гӀадатазда хвезабичӀого, пайда бугеб рахъалдалъе, лъималазе пайда бугеб, нужее пайда бугеб, хварасе пайда бугеб рахъалде расход гьабейила буго нужеда абулеб. Гьеб жо абулеб абун, доб психбольницалда вугев, унтарав чияс жиндаго гъоч сахлъизе вукӀине укол гьабулев, дов врачасда тӀад речӀун дов вухулев гӀадин, гьав имам тушманлъун ккезе бегьилищ? Жакъа ахирзаманаялъ гьал цо гӀадатазул данде кьекьезе лъугьараб мехалъ, киса-кибего Дагъистаналда руччабазул хасго тушман лъугьун вуго имам. Гьеб жо, гъов чияс щиб жо бицунеб бугищали ургъизе ккеларищ? Нилъее лъикӀаб жо гурищ бицунеб бугеб? Гьанже гъов психбольницалде кьун вугонани дица вас. Гьанже дида ватани дун тӀаде щвелалде гъосда укол гьабизе, уколги босун, къеркьелев врачги, АскӀов къанщинахъе гъосда зараларали васги, дица гъов врачасда жо тӀамун, врач щиш гӀодов чӀезавулев кквезе ккун, дов васасда укол гьабизе врач щиш тӀамулев дица? Врач дилъ тӀамуларищ кквезе ккун, гӀодов васги лъур гьасда укол гьабизе гъос ахӀизе вукӀине, врач тӀамуларищ нилъеца укол гьабизе гъосда? Гьагъабго мисал буго жакъа нилъеда гьаб бицунеб жоялъулги. Нилъеда ахӀулеб, ахӀулеб, ахӀулеб буго, нилъеца гьагъаб ретӀа-къайги нилъерго. Ва цебе заманалда, цо заман букӀана, гьаб цо ислам бичӀчӀи байбихьулеб заман букӀана, гъоб риидали заманаялъ нужеца тӀад ретӀел ретӀулароголи абун вагӀза имамзабаз гьабураб мехалъ, багӀарун хӀехьезе кӀола гьечӀил абун букӀана гӀилаби рачунеб. Жакъа къоялъ рачӀун руго гьадигӀан риццатал джинсал цӀвак-цӀвакараб бохдулда тӀад ретӀулеб мода. Гьанже кибе араб мехалъ букӀараб багӀари, гьанже лъугӀунищ буго гъоб? Мода бачӀанани тӀатӀин гъаретӀулел руччабаз, гъобги ретӀизе буго гъоз. Модаялда рекъон гьабичӀого хирияб жо, багьаяб жо, къиматаб жо гӀадат буго гӀадамаз бахчулеб, нахъе лъолеб. Цинги нилъеца цохӀониги чияс гьаб месед гӀарац дова нуцӀикӀалдалъун гӀодорехун батулищ, улицалда бан батулищ нилъер меседги, кӀиркӀалги, курхабиги ратулищ гӀодорехун? Гъов шаригӀат батулареб, багьаяб жо букӀун нахъе бахчула, гъоб кӀигогӀан багьаяб жо буго нилъер руччабиги, руччабазул черхги. Гьеб черх бахчизе ккола нилъеца. Дов ГӀабдулхӀамид афандияс, гӀемерисел устарасухъе арал рукӀунелъул дица бицунеб мисал буго. ГӀабдулхӀамид афандияс, къуддиса сирругьу, доб рокъой йигей чӀужугӀаданалъе ихтияр кьолаха жиндир эменги, вацги, росги, махӀрамей ячине, чагӀазда аскӀоб, цинги накабцӀиналда гьоркьоб бакӀ хъуцӀан къватӀиб бахчизе ихтияр кьоларищха? Кьолеб букӀананиги, жиндир рокъой йигей ясалъ наскаби ретӀичӀого, квин кьолаго кьолема, наскаби ретӀичӀого, шватаби ретӀичӀого, яс йиккараб мехалъ, цӀарги абун буго, гьеб кӀиябго хӀетӀе бахчейилан ГӀабдулхӀамид афандияс. ГӀодун йиго гъоясха, инсуда цебе гӀаги кӀиябго хӀетӀе къватӀиб баккизе бегьичӀеб мехалъ жинца щибин гьабила дадайилан. Бегьуларо букӀун гуро, нуж квешал рукӀун гуро, дир яс. ГьедигӀанаб бакӀ дур жужахӀалъул цӀаялъ бухӀилин хӀинкъун абулеб буго дица дуда. Жакъа рокъоб къватӀиб баккизабунани, метер къватӀибги баккизабула дуца гъоб. Гьагъадин абун буго гъос жиндирго ясалда. Гьагъаб жо нилъеца пикри гьабизе ккола, нилъеда абулелъун буго, нилъ бусурбаби ругеб мехалъ, нилъеца цӀехезе ккола бусурбанчиясе аварагас кванилъги, ратӀлилъги, какилъги, чури биххиялъулъги, гӀагарлъиялда гьоркьобги, лъади-росазда гьоркьобги, росасул гӀагарлъиялда гьоркьобги, кинабниги рукъ лъухьиялда гӀунтӀун, черхалда бугеб рас-малъ тӀаса инабиялда гӀунтӀун, кинабниги жоялъе аварагасул суннат гьечӀищ нилъеелъун. Гьагъаб суннатги цӀехон, жакъа нилъее рес бугелъидал, бокьани магӀарул, бокьани гӀурус, бокьани гӀажам, бокьараб мацӀалда литератураги бугелъул нилъехъе цебелъун аварагасул хӀадисазул гӀилмуялъул. Гьаб жоялъ босе босун мисалалъе, гьагъаб жоялда гӀамал гьабизе къваригӀун буго нилъее. Нилъее нилъ рукӀине бегьуларо цӀарал бусурманал пишаби капуразабаз ругел бусурбабилъун. Нилъ рукӀине къваригӀун буго цӀаралги, гӀамалги, черхги бусурманал ругеллъун ругел, бусурман нилъ ратиялдалъун авараг вохулеллъун ругел умматаллъун рукӀине къваригӀун буго. Аварагас абулеб буго, нужеца дила, нужде руччабиги рачун, нужеца цоцазда наслаби гӀемер гьарейила, дун нужедалъун чӀухӀулла, вохулла къиямасеб къоялъ. Нужедалъун вохулла. Авараг жиндалъун вохулеб умматал рукӀине кканани, аварага вохулеб умматалъе аварагасул шафагӀат щвечӀого букӀунаро къиямасеб къоялъ. Жакъа дуниялалда аварагасги лъачӀев щивали, аварагасул умумулги лъачӀел, аварагасул цӀаралги лъачӀел, аварагасул нухги лъачӀел, аварагасул суннатги цӀуничӀел, аварагасги Аллагьасги хӀарам гьабуралъун бугеб къагӀидалда ретӀа-къайги бугеб, хьвада-чӀвадиги бугеб, как-кӀалги гьечӀеб, цинги росасул адабги хӀурматги цӀуничӀел руччабиги, бихьиналги, гьел чагӀи авараг метер жидалъун вохулел чагӀи рукӀинищ гъол? РукӀинаругури. Авараг жиналъун вохуларел чагӀазда чанго хӀадисал руго, цинги гьагъа пулана, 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 пулана хӀарамаб пишаби гьарурал чагӀазда авараг вихьуларила къиямасеб къоялъ абураб. Авараг вихьичӀев чиясе аварагасул шапагӀат букӀунеб гьечӀо. Жакъа руччаби, халатаб гӀемер кигӀан бицани харбил, бицанагӀан букӀунеб жо авла харбида, цинги гӀакълу бугев чиясе ишараялъги гӀей гьабулел авла. ЧӀужугӀадан, аварагасул хӀадис буго, гӀенекке нуж кӀвар гьабун. ЧӀужугӀаданалъ къол щвев какги банани, хӀарамалдаса черхги цӀунанани, росасеги мутӀигӀлъанани, гьей гӀадан БетӀергьанасул алжаналде лъугьунилан абураб аварагасул хӀадис буго. Жакъа бихьиназе гьечӀо гьединаб лъугьунги нух. Жакъа нилъеца гьагъаб нилъеего бугеб чӀужугӀадан йиго Аллагьас, цинги росас рокъой бачӀараб жо, васа босун росаса цебеги лъезе рокъов хъулухъ гьабизе тарай гӀадан. Цинги сапараздеги яхъун, дарамалги гьарун, росас тӀубазе кколеб хвелги тӀубан, ригьинги тӀубан, гӀагарлъиялда гьоркьоб бугеб ракь-бикьиялъул суалги тӀубан, цинги гӀагараб божаразда гьоркьоб бугеб разборкабиги разбирать гьарун, гьагъаб кинаб жо чӀужугӀадан тӀаде босараб мехалъ, Гъой гӀаданас жийгоги жужахӀалде рехулей йиго, жинда аскӀовги жин жаваб кьезе кколел росги жужахӀалде рехулев вуго. Гьедин бегьиларо. Гьал нилъер наслаби лъикӀал лъугьиналъеги, нилъ лъикӀал лъугьиналъеги, нилъеда хадур хвараб мехалъ, цинги аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, чи хвараб мехалъила гъосул гӀамал къотӀун кколила, гьабураб лъикӀаб гӀамал лъабго рахъалъа хутӀизегӀан гъолда гъорлъ рехсулеб буго, أو ولد صالح يدعو له, гъосие дугӀа гьабулеб лъикӀаб лъимер нахъе тани, гьеб лъимералъул дугӀаги гъов гьабураб гӀамалалъулги букӀунила пайдайилан абун. Гьагъадин бугелъидал, цинги нилъеего пайдаги бачӀунеб, нилъеего хайирги бачӀунеб, хвананиги нилъер счёталда жоги бачӀунеб букӀине, гьал лъималазе къваригӀун воспитание кьезе, нилъецаги къваригӀун гъолда гӀамал гьабизе, нилъеца гӀамалги гьабичӀого, нилъго доб сордоялъ телевизоралда цере чӀунги, цинги рукӀун, гӀужда как баларо нилъго рукӀун, как бай, мадрасалде ай, Къуръан цӀалила абун нилъер лъималазда абунилани, гъозул жо гьабуларо. ШартӀ буго нилъеца гъоб жо малъараб жо лъималаз босизе ккани, нилъецаго гьабула букӀин. Аллагьас тавфикъ кьеги нужеда бицараб жоялда гӀамал гьабизе диеги, дица бицараб жоялдаса пайда босизе нужееги. Нужер батани суал кьезе бегьила. МахӀрамиял гурел бихьиназда кӀалъазе бегьулищила? МахӀрамиял гурел, махӀрамиял абулел чагӀи щал кколел? МахӀрамиял абулел чагӀи кколаха рачине хӀарамалъун ругел чагӀи. Мисалалъе, вац, эмен, кӀудияв эмен, вас, васасул вас, цебесеб гӀагарлъиха. Гьанже гъо чагӀазулгун, цинги бусурбабазул букӀунеб цо нух битӀаги лъикӀ босара абуралъун буго жо, гьеб жо батӀияб жо буго, гьеб жо буго, гьелъие ихтияр кьола, чӀахӀиял жодор тӀад тугьмат, щаклъи ккезе рес гьечӀеб бакӀалда кьола гьединаб жоялъе гьитӀинаб нухха. Амма цинги гӀолохъанай гӀаданги йигонани, цинги гӀолохъанай гӀаданалъе щаклъи, цоги чиясул щаклъи бизе рес бугеб бакӀалда тӀад гьеб жогицин бицине ихтияр кьоларо. Гьеб жо цӀехечӀонаниги лъалеб суал, лъалеб жо буго жаваб, цинги чияр бихьинчиясда кӀалъазеги, гъосухъ балагьизеги, гъосул черхги, гьанги, гьаракьги кинаб жо хӀарамаб букӀуна чӀужугӀаданалъе, чӀужугӀаданалъул бихьинчиясеги букӀуна. Цинги гьединаб жоялъа цӀуни гьабизе ккела бажарараб къагӀидаялъ. Щиб жо кколеб бугьтан, щиб жо кколеб гъибат? Бугьтан абулеб жо ккола бусурманчияс. Бусурманчияс гьабураб жо гъосда рагӀула, гъов гьечӀеб бакӀалда, нагагьлъун рагӀанани гъосие бокьулареб гъос гьабураб, хӀакъикъаталда гьабураб битӀараб жо бицанани нахъасан. Вала, пуланалъун вугев чияс пуланаб жо бикъун рагӀула, хъамун рагӀула, гъос гьабураб жоха масала. Гьеб жо буго гъибат. Гьеб жоялъул мунагь бицунаго, аварагас абулеб буго, Аллагьас Къуръаналда буго: «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». Нужер цонигиясе бокьулищ дила жиндир хварав диналъул вацасул гьан кваназе? Ламун суалги кьун Аллагьас абулеб буго: «فكرهتموه», нужее бокьуларила, рихунила нужер, лъицаниги кӀоларила, букӀунарила нужер хварав диналъул вацасул гьан кваналев чи вукӀунищха? Гьан кваназе кӀоларо нилъер диналъул вацасул. Гьаб хварав диналъул вацасул гьан кванаялда релълъинаб буго, гъов бусурманчияс цинги гьабураб гъос, гъосда рагӀанани гъосие бокьуларелъун буго жо гъос, гъов гьечӀеб бакӀалда гъосда нахъасан бици. Цо. Гьанже гьагъасда нахъасан бицанани гъос гьабичӀеб жо. Мисалалъе, бикъичӀев ГӀалица мажгиталъул гӀарац бикъун бугилан абуна гьасде. Гьеб жо ккана бугьтан. Гьаб жоялъул мунагь жеги цӀикӀкӀараб букӀуна. 4 исламияб хӀукумат бугеб заман бугонани, 4 тӀил тӀабула асда гъо бугьтан лъурав чиясда. 4 тӀил тӀабула. Жакъа гьеб заман гьечӀеб мехалъ, жакъа нахъа гӀадлу гьавулев имамги гьечӀого, законги гьечӀого, риччан тун руго нилъ бокьухъ гьадин риччан тун руго. Бокьарас лъикӀаб гьабизе, бокьарас квешаб гьабизе, хӀалалаб гьабизе, хӀарамаб гьабизе ихтиярал тун руго. Гьанже жакъа ихтиярал ругеб мехалъ нилъее масъулият дидани ккола жеги цӀикӀкӀараб букӀинилан абун. Щайгурелъул цинги жавабчилъи цӀикӀкӀараб букӀина, жакъа дида гьикъилаха, мисалалъе, дун гъо жа гьекъолеб мажлисалда ятуни гъибат гьабулеб мажлисалда вугонани, дида гьикъила, цинги мун пуланавлъун вугев уммат къади какил гӀужал доба жамагӀаталда мажгит ккаралда как балев мун гъове щай арав? Щай дуца гъоб жамагӀаталда как бачӀеб? Ав кӀал гьикъи букӀина диде. Гъо гъибаталъул хӀакъалъулъ цо къиса бицун тела аварагасул заманаялда, аварагас амру гьабун буго, кӀал кквейилан абунха. Гьанже жиндир изну гьечӀого биччагейиланги абун буго. Гьанже гьедин цо кӀиго чӀужугӀадан кӀалги ккун, гӀодор чӀун руго къоялъ бусурбабаз гьабуралъун бугеб жо бицун, хабарги жо гьабун бицун, гьанже Мех щуларищха кӀалбичазе аварагасул изну гьечӀого кӀалбичалей гьечӀелъидал, чи витӀулев вуго жодоца кӀалбичазе бегьилищ гьекъел Бичасул аварагасда къаси мех щвараб мехалда. Аварагас абулев вуго гъов чапарас витӀун вачӀарав чиясда, эз бичазе букӀине ккунищ букӀара эзе. Гьанже гьадин абулев вуго аварагас вачӀараб мехалда, нахъеги цо заманалдасан хӀехьезе кӀвечӀого витӀулев вуго жодоца кӀалбичазе бегьилищ. Гьанже вачӀарав чиясухъа кьолеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, майил, цо стакан кьолеб буго, гьабаалда жаниб лагӀил абил гъозда. Гъой кӀиялъухъа кьолеб буго лагӀил абунил аварагас нужеда. ЛагӀулев вуго бащда стакан цоялъ, бащда стакан цоялъ, бетараб би лагӀулев вуго гъозда жаниб. Гьанже бачӀинарищ гъоб жо босун аварагасухъе? Аварагас абулев вуго, гьай кӀиего гӀаданалъила Аллагьас хӀалал гьабуралъун бугеб хӀалалаб ризкъиялдаса кӀал ккунилаха, Аллагьас хӀарам гьабуралъун бугеб гӀадамазул диналъул вацасул гьаналда гьан квананила. Аллагьас Къуръаналда абун бугелъул, хварав диналъул вацасул гьан кваназе бокьилищ абун гъолда релълъан бугелъидал, гьагъаб мугӀжизат бихьизабун буго аварагас гьелъул хӀакъалъулъ. Цоги аварагасул хӀадис буго, гъибаталъул бицунаго, исламалда жаниб 30 зина гьабиялдасаги мунагь цӀикӀкӀараб бугила гьелъул. Зина гьаби абураб жо нилъеца кӀудияб жо рикӀкӀунарищха? КӀудияб преступление рикӀкӀуна, кутакалда квешаб жолъун рикӀкӀуна. 30 нуха зина гьабиялдаса мунагь цӀикӀкӀараб бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нилъ пикри гьабеха, нилъеца гьитӀинаб жойила толеб, нилъ опять-таки гъорлъ ругел. Гъибат гьабуларев чи нилъер, хасго нилъер магӀарулазул, Дагъистаналъул агьлуялъул абизе бегьила, гьев чи гьечӀила абуни гьереси ккеларел ккола дида. Нилъ цӀакъ руцар, нилъеца цо гъоб гъибаталъе мисал бачунагоха. ГӀаишатица абун буго, цо къоялъ авараг вугоалда цо аскӀосан гӀадалда гьадигӀан жойгила гьайилавун. ГьикӀизе къокъа гӀадан йикӀун гъой. Аварагас абун буго, дуца гъолдаса хӀалаллъи тӀалаб гьабейила, дуца гъолда гъибат гьабунила. ГьагъадигӀан жогицин букӀунев гъибат. Гъозул гъозават бугеб гьишаха, цинги гъозер къокъа гӀадан йигила абизе бокьуларо букӀунха, мисалалъе, гъолъе. Гъодинаб жо, цинги нилъеца гӀемер кколеб жо буго, гъодинаб жоялдаса нилъ гъолда тӀад руцар ругелъул нилъее лъикӀаб букӀуна, нилъгоги цо заман-заманалсан радал бакъанида кӀвани цӀакъго лъикӀаб букӀине Аллагьасе гӀоло, нилъ сабаблъун, хӀакъикъат ккаралъун ругел гъибат-бугьтан букӀа, цебесеб рахъаб, цебесеб рагӀи букӀа, гьанаб жоялдаса Аллагьасе гӀоло тӀаса лъугьине лъикӀаб буго нилъее. Нилъедаса Аллагь тӀаса лъугьине ккани шартӀги буго. Аллагьас абун буго, нуж ракьазда руге гурхӀа, нуж гурхӀа ракьазда ругезда, гӀадамазда, нуж жодов ТӀадегӀанав БетӀергьан нужеда гурхӀила. Нужеца тӀаса лъугьин гьабун те, нужеда тӀаса лъугьин абун. Цоги суал. МагӀи рокъор руччаби чӀола, къаде как ахӀун хадурги, тӀаде рахъинчӀого, хварав чи вукъичӀого тӀаде рахъине бегьуларищ? Бегьулищ какги бачӀого гьенир магӀи рокъор гьев вукъизегӀан чӀезе? ТагӀзиятли абулеб жо, тагӀзиятли абулеб жо, зигарали абулеб жо магӀна нилъеда бичӀчӀулеб гьечӀо. Зигарали абулеб жо буго цинги гьадинаб жо. Зигаралъ магӀна буго, гьагъав хварав чи, чи хвараб мехалъ, гьагъасул цересел чагӀи чӀвачӀвадун, сабру лъугьун лъугьараб мехалъ, гьазда аскӀоб, цинги Аллагьасул хӀукмуялда, гьаб жоги Аллагьасул хӀукму буго, гьалдаги разилъизе ккола, нужер хварасул мунагьазги чуреги, нужер ракӀазе сабруги кьеги, гьеб тӀаде щвараб балагьалдалъун гьеб сабру гьабизе Аллагьас тавфикъ кьун нужер кириги цӀикӀкӀинабеги абун гьагъазда рахьи бай буго гьаб жо. Гьанже гъолдаса хадуб гьабулеб дополнительный жал, ва жани хварав чи восун инегӀан чӀеги, цинги, ва жани зикраби рачинги, ва жани садакъаби рикьиги, ажал вухун нилъеца цо суннатаб жо, цо карагьатаб, хӀарам жо, журан, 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 гохӀаб, гохӀаб, нилъеца жо, нилъер дин гьаб жо хварав чи вукъиялда буссинаб буго. Аварагас заманалда букӀинчӀо гъодинаб жо. Бакълъугьа гурев чияс, нижер дугьаги букӀараб цебе, бакълъухъе, цинги чи хвараб мехалъ, гьанжеги цо-цояз гьабулеб буго течӀогоха, чи хвараб мехалъ, гъоб маркӀачӀ квахьма хадуги зикри бачине руччаби рачӀунеб гӀадат букӀанаха. Гьанже нахъа хвезабуна жеца гъобха. Амма къоялда лъабабилеб соналъ, бакълъугьа гурев чиясул чӀужу хвараб мехалъ, гъос гъо руччабазда лъазабун буго, нуж къаси ани рачӀине ккеларо. Къаси чӀужу гӀаданалъе къватӀи яхъине хӀарамаб буго, къаси рачӀунге, къаси рачӀун нужеца бачараб зикру къваригӀун гьечӀо. МаркӀачӀ кван хадусал цо гӀадан иччан гьечӀо жаниб. Гъодинаблъун буго жо, нилъеца гъолъе гӀорхъи лъезе ккола. Хварав чи гьал руччаби дораса нахъе унчӀогойилан абун, дора чӀунилан абун гъосие мунагь чурулеб. Ялъунани дораги чӀун, цоял цояда нахъаса ккола гъодинаб жо. Нилъеда рихьула гъора гӀемерал руччаби рукӀуна бихьиназуласе гьоркьолъи хварал, ракӀ хварал, цоцазда барщарал руччаби гӀемерал рукӀуна, ригьин сабаблъун, къайи-цӀа сабаблъун, магӀишат сабаблъун. Гьанже гъол рукӀун руго магӀарухъал цо-цо руччаби, Гъол жал бащарал, гьоркьорлъи хварал руччабазда щвараб мехалъ кверал росулаго гъол гьоркьорлъун унеги рукӀун руго. Гъол ругел Аллагьун мугъ рехун унеги рукӀун руго. Гьанже гъодинал чагӀи рихьун балагьила алъ гьабулеб жо бихьизел абун, цоцазда квералги тункун, нахъаса гъибатги гьабун гъодинги рукӀун руго дора. Гъодинаб жо гьабун дора рукӀинчӀого, дореги рилълъана хварав чиясе, гъозе ракӀазе сабруги кьейила гъоздаги абуна, хварас мунагьал чурагила абуна, цӀалун цо алхӀамги лъабго къулгьуги лъабго салатул фатихӀни макъулукъаги кьунани, гъосе гьелтӀасе кӀудияб пайда гьечӀо. Гъоб хварав чиясе цӀалун цохӀо салатул фатихӀни макъулукъа кьунани, 40 сордо-къоялъ гӀазаб борхулев вуго хварав чиясаса. Лъабго нухалъ салатул фатихӀ кьунани, гӀазаб кьезего кьоларилан буго. Гьагъазе пайда бугеб жоги гьабун, дагьаб жоха гъозиеги, нилъееги бигьаяб, гъозие пайда бугеб жо. Гьеб жо гьабун хъваш тӀарахъе рилълъана, я садакъа къваригӀунаро, я къулгьу къваригӀунаро, я хварав чи восун ине гьанчӀезе кколаро гьенир. Мадрасаялде лъимал риччаларел эбел-инсуе букӀунеб мунагьалъул бицине бокьилан. Бищун кӀудияб мунагь буго эзие гӀанибго эл лъимал доре риччангутӀи. Щайилан абунани, гьанже гьаб заманаялъ гьечӀищха гӀадамал ругьунлъун гӀемерисев чи хабатӀа чи хвараб мехалъ хабатӀа къулгьу цӀализе ругьунлъун гӀадамалха. Къулгьу бугоха, цинги лъабго нухалъ жиб цӀаланани, цо камилаб Къуръан цӀалараб кири щолила авла къулгьуялъул. Гъоб мадрасаялде ритӀичӀеб мехалъ, жакъа мадрасаялде ритӀуларо гъозул лъимал. Исламияб тарбияги кьоларо, динги малъуларо, какги малъуларо, кӀалги малъуларо, гьанже кӀудияв гӀоло гъов. 15 сонги бала, 18 сонги бала, шагьаралде уна, цевеса цевеги уна, гьанже вачӀуна ХӀажи МухӀаммадихъе жиндир вас лъикӀалъ лъугьун гьечӀила, малъараб жо гьабулеб гьечӀила, сабакъ хъвайилан. Гьанже гьагъав чияс гъоб какги бачӀого тӀад бугеб, кӀалги кквечӀого, Аллагьасул шаргӀги тӀубачӀого, гъосе ХӀажи МухӀаммадцаги, ХӀажи МухӀаммад гуресги хъвараб сабабалъ гьабизе гьечӀо кигӀан дагьабниги пайда. Гьагъаб сабабалъ, гӀемерал руччабазда гьаб сабабалъ жо ракӀалде щун лъикӀ ккана, сабабалъ пайда гьабизе кканани, шартӀ буго гьагъаб дин цӀунарав чи вукӀине ккола гьав чи. Аллагьасул шаргӀ цӀунуларев чиясе, мисалалъе, каранда жаниб Аллагьасул аятал хъваралъун ругеб, цинги жо букӀун, Аллагьасул аяталги аварагасул, цинги битӀун салаваталги лъал сабабалда жаниб рукӀунеб мугьрабиги, гьазаги карандаран зина гьабулев унев чиясе, гьагъаб жо цӀунизеда цӀунила, жеги балагьда цӀикӀкӀина гъосде. Гьединго гьекъел-мехтелалъул мажлисалде унев вугони гъов жоги каранда бан, щибда гъосул букӀина? Гъоб сабабил абу жоялъ пайда гьабизе ккани лъимал, лъимал лъикӀалъ лъугьине ккани гъол чагӀи как-кӀалалда куцун рукӀине ккола бицана нилъее гьелъул хӀакъалъулъ. Гьал лъимал мадрасалда ричӀчӀараб бищун кӀудиялъун бугеб, гьеб мадрасалда ричӀчӀиялъул кири бицина, гӀазаб бициналдецин. Гъол, цо къиса бицина Меселасул МухӀаммад Афандияс, къуддиса сирругьу, бицунеб жо буго гъол. Цебе заманаялдайила вукӀун вугила цо валиги, гъосул кутакалда тарбия кьун гӀурав цо васги. Гьав вали хвараб мехалъ, гьав инсул нух ккурав тарбия кьурав вас вукӀун, щибаб къоялъ хабадеги ун, вализабаз рукӀун кӀиявго саламги кьолаанила гьагъав васас инсуе. Инсуца салам буссинабулеги рагӀулаанила. Радал бакъанида къулгьуги гьабулаанила гьагъадин росулъ вугищинахъе гьав инсул хабаде хьвадиялда тӀадчӀей гьабун, саламги кьолаго, инсул саламги ревуссинабулел рагӀулаго гьагъадин вукӀанила гьав. Цо заманалъ инсуца салам буссинабулеб гьечӀо асе. Гьанже буссинабичӀунаниги, гъов эмен вугелъул инсул хӀакъги гьасда лъалеб бугелъидал, хабаде хьвадула-хьвадула вукӀун вуго гьав, анкьго сон салам буссинабичӀо барамаха цо къоялъ салам буссинаб буго инсуца. Гьеб мехалъ абунила гьас: «Я, дир эменин, жинда лъалеб дур адаб теги жинихъа ккечӀинха. Цинги дуца гьаб жиндие саламги буссинабулев вукӀанин дуца жиндие. Жиндехун кӀалъайги каламги гьабулев вукӀанин, дуца гьаб къотӀизе теялъе хӀикмат щибин?» Гъос абулеб буго, пуланав чиясул цӀарги рехсон, гьав пуланав чи хвараб мехалъ дила, как-кӀал гьечӀев чи вукӀун вуго дов, гьадав чиясе кьолеб гӀазаб-гӀакъубаялъул зарал ккечӀо рукӀине, жодор 70-илан абунила ккола, гьей чамалиго чи гьаниса гочинар рукӀанила гьаб хабалалъа. Гьанже гьев чи холеб мехалъ гьесул чӀужуялъул ургьив вукӀанила цо вас, гьев васги гьавун, гьев вас кӀудиявги гӀун анкьго сонги бан, эбелалъ росдал будунасухъе Къуръан цӀализе кьураб мехалъ, будунас гьесда «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абизеги малъараб мехалъ, Аллагьас вахӀю гьабунил малаикзабазде, жиндир цӀар рехсолев гьагъав чиясул васги вукӀадго гьагъасе гӀазаб кьезе жив нечолин, гьагъасул гӀазабалги нахъе рорхейин, рахӀматалги риччайин хабалъейин абун. Гьесул хабалъа рахӀматал риччараб мехалъ цӀидасан вукӀаралъе нахъруссинарулел нижал гьанире. Гьеб цо, цоги гӀилму тӀалаб гьабулев, Аллагьасул дин лъай тӀалаб гьабулев чи росулъа гӀодов вилълъун анани, цинги Гьагъав 40 сордо-къоялъ гӀазаб рохулеб буго хабал агьлуялса. Гьеле гьеб. Цойги, гьагъав лъикӀаб тарбияги кьун нахъе тарав васас, лъимер, васас буго, батӀалъи гьечӀого лъимералъ гьабурелъун бугеб лъикӀаб гӀамалалъул кири, гьагъал эбел-инсуе кири кьезе ният гьабичӀониги щола. Щай щолеб? Гьагъа руго гьазул садакъатун жарият гьадинал чагӀи ккола гьал. Гьаз малъунлъидал тун буго гъоб. Гьаз малъараб жоялдалъидал гъос гӀамал гьабула бугеб. Гьаз чӀегӀераб къоги бихьун, гъинги тӀахвезабун гӀезарав чилъидал гъо лъимер бугеб. Гьагъаб лъимердул гьабураб гӀамалалъул кири гьасе щола, гьагъаб жоялса махӀрумлъиялъе кӀудияб гӀазаб щиб букӀине гьезе. Эб ахираталде щвараб мехалъ, эб гӀилму тӀалаб гьабурал чагӀазе, диналъул лъай тӀалаб гьабурал чагӀазе бугеб даража бихьараб мехалъ, цинги гьезда кколел абулеб бугоха, гӀилмуялде руссинчӀел чагӀазда, жодоца дуниялги дуниялда жаниб бугебщинаб жоги кьун, цо лахӀзаталъ жо гӀилму тӀалаб гьабиялда тӀадегӀаги чӀун рукӀаранищилан. Гьелна жоялса махӀрумлъилаха гьел чагӀи, цинги дуниялалдаги пашманлъила эл, жал хвараб мехалъ, къогъол лъимал кӀудиял гӀун мекъи хьвадизе байбихьараб мехалъ. Жалго хвараб мехалъги пашманлъила эл, ахираталда Аллагьас аскӀоб гӀилму тӀалаб гьабурал чагӀазе, гӀилмуялда хурхарал чагӀазе бугеб даража-макъам бихьараб мехалъ, гьеб мехалъги пашманлъилаха эл лъимал мадрасалде риччарал чагӀазе. ТӀадаб буго лъималазда мадрасалде ритӀизе гуро тӀадаб бугеб. Мадрасалде ритӀулеб жо жодоцаго рокъоб малъизе тӀадаб буго эбел-инсуда. Жодоцаго тӀадаб жо малъулеб гьечӀеб мехалъ, гъо мадрасалда вугев мугӀалимги, мугӀалимаса тезе гьавулел дибирги, гъо вуго эбел-инсуда тӀадалъун бугеб хӀакъ гъозда тӀаса гьир баччулел чагӀи. Гъорери жодоца малъичӀого тар гьечӀо, малъулеб бакӀалда гъол гьукъи. Гьеб жо тӀадаб жо гьабуларев чи хӀарам жо гьабулев чи вугонаха. Какги малъулеб гьечӀони, кӀалги малъулеб гьечӀони, Аллагь аварагасул амру бугелъул, нужеца лъималда как-кӀал малъейилан абун, гьеб жо гьабуларев чи хӀарам жо гьабулев чи вугонаха гьев. Дуе щвараб мехалъ бихьила гьесда гьелъул жо. Аллагьас цӀунаги, цинги нилъего пайда гьечӀеб гӀамал гьабиялса. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Нужеда дандбазе бокьун букӀана дие, гӀалайгьиссалам аварагас гъосул чӀужугӀадан ячӀун йиго Умму Айман абулей, Бичасул авараг, дуда гӀаскӀу бихьиналги рукӀун руго, дуда гӀаскӀусан дуца бицунеб Къуръанги хӀадисги лъикӀаб хабарги бихьиназе щолеб буго, жудуе щолеб жо Аллагьасул Къуръаналдасанги хӀадисалдасан лъикӀаб хабаралдасан жуду камулеб буго, жудуе щолеб гьечӀо. Веларищ, Бичасул авараг, дуца цо къо чӀезабизе, жудуеги вагӀза-хабар гьабизе букӀине? Хабар лъикӀаб вагӀза бицине букӀин, жудуеги щвезе букӀине. Бихьиназе щун, руччабазе щвечӀого хутӀулеб бугин. Илъухъего нужее бокьанани, нужее нуца тӀалаб гьабунани, моцӀида жаниб бугониги, кӀиго моцӀида жаниб бугониги, цо гьадинаб гӀалимзабаз гьадинаб мажлис нилъее цо-цо нухалъ гьабунани, кинадай букӀине? МоцӀийищ гьабилеб, кӀиго моцӀида жанийищ гьабилеб? МоцӀида жаниб цо нухалъ гури? МоцӀида жаниб цо къоха. Гьеб кколеб буго лъагӀалида жаниб 12 нух. ГӀемераб кколеб гьечӀоха, бугищха? МоцӀида жаниб гьабулеб данделъиги нилъеца цо сагӀат, сагӀатккун баща дагьаги къокъги гьабилав, гьадигӀан цо халатги биччаларо. Къокъ гьабила сагӀаталъха. МоцӀида жаниб цо сагӀатха. Рази ругури? Иншаллагь, иншаллагь. Гьалеха лъазабулин нилъеца Аллагьас хъван батани тӀасияб моцӀалъги гьадинго нилъеца цӀаларав чиги ахӀун, Аллагьас хъван батани руччабазе щолеб гьечӀо, бихьинал анкьи-анкьи рузманадаги руго, мажлисал, бихьиназул мажлисалги руго, бихьиназе щолеб буго, руччабазе щолеб гьечӀо. Эл щиб гуридал, эмен кванан вас кваначӀого гӀоларелъул, бихьинчи кванан чӀужугӀадан кваначӀого гӀоларелъул, щинав чи жинде-жиндир хабалъ вукӀун вуго. Щинав чиясда жинде-жинда хас гьабунги гьикъулеб буго. Нилъеца гьединлъидал нилъего гӀамал гьабизе ккола, нилъего бетӀер бахъизе нилъеца чӀаголъи гьабизе ккола. Гьединлъидал дие бокьун буго нуж разилъан нужеца абунани, моцӀи-моцӀи цо-цо данделъи нилъеца гьабизе букӀин. Нужее гьикъизе жо батичӀонани, тӀокӀа тӀаде батичӀонани, дица гьалтӀа телилан рукӀанаха. ДугӀаги гьабилин гьалтӀа телилан. Бугищ гьикъизе жо? ДугӀа, дугӀа. Аллагьумма амин. Аллагьумма. فاتحة. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.